Mak Cut Incah, rui juga ceurapée rot keu aku. Teukeujot Mak Cut Incah udah woe keudeh rumoh. Kemudian lé Mak Cut Beusah, "Hai, peue di gata tapeunoh keu na ureueng lé?" "Alah, Haji Pom tuah ka tuha, kau ni geurong peureunah tuh, teubiet ceurapée." "Oh, astagfirullahalazim, golom kudeungoe kah, golom kudeungoe ureueng tuh, teubiet ceurapée." Dam lé ka geutanyong, meunyoe Mak Cut Beusah uroe teubiet. Ka jak peugah bak gob, Cut Beusah kée, Cut Incah kée, tuh, meusa teubiet ceurapée, oke, peukilai punggong jih. Di Mak Cut Beusah geutu'ét, di Mak Cut Incah geutu'ét, teubiet ceurapée, kau rot punggong, hai apa rot punggong. Nyang keujeuet tajak jeuet beujeuet keu teungku, jak sikula beujeuet keu guru, tameutukang beujeuet keu utoe. Tajak deungoe dakwah, habéh dakwah barô tawoe, amin. Kampung Baru, Kecamatan Baiturrahman, Kota Banda Aceh. Nyang keudua, jabatan lôn tuan Ketua MUNA Kota Madya Banda Aceh. 9 boh kecamatan dalam Kota Madya, ulôn tuan selaku Ketua MUNA. Makna daripada MUNA, Majelis Ulama Nanggroe Aceh. Nyan jabatan lôn tuan saat nyoe, mi dan ayah. Alhamdulillah, mak ka lôn tuan dong di hadapan droe, hana treb mak lôn tuan dong siat sagai. Mudah-mudahan beugeubri syafaat di Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ulôn tuan pernah geuundang di masyarakat Aceh dakwah di asrama Foba Setiabudi, Kota Jakarta. Ulôn tuan dakwah di Jakarta simalam undangan mahasiswa Aceh. Alèh geuundang ulôn tuan u Depok, Jawa Barat, Kota Jakarta. Ulôn tuan dakwah di Depok simalam. Sigohlom nyan geuundang ulôn tuan u Cirebon, Jawa Barat. Ulôn tuan dakwah di Cirebon simalam, undangan Haji Zainuddin Awe, ureueng Blang Pidie. Salah sidroe toke cukup terkaya di Kota Jakarta, péng gobnyan han mat lé bak komputer, tunai keukayaan gobnyan nyang undang lôn tuan u Cirebon. Sampai geumè lôn tuan di masyarakat Aceh, u Sumedang, Jawa Barat, bak makam Cut Nyak Dhien, lôn tuan daerah. Alèh geuundang lôn tuan di masyarakat Aceh nyang ada di Kota Batam. Ulôn tuan dakwah di Batam dua malam. Malam pertama lôn tuan dakwah di Sengkuan Batu Ampar. Malam yang kedua lôn tuan dakwah di Simpang Dam, Kota Batam. Ketika meninggal wali Teungku Hasan Muhammad di Tiro, ulôn tuan dakwah di Malaysia, peuet boh teumpat, Gombak, Paya Jaras, Sungai Buloh, di Keramat. Ketika meninggal wali Teungku Hasan Muhammad di Tiro, baru ulôn tuan woe keunoe Aceh, lôn dakwah di Tiro, di Meunasah, peue ka tuwoe lôn tuan, di Tiro, nyang lôn tuan dakwah, lôn ka di dasar baru thon kali ko. Nyang lôn keuneuk peugah bak droe ureueng chik lôn tuan bandum, dalam 2 thon nyoe lôn tuan dakwah daerah nanggroe Aceh, lôn tuan kalon jiôh that beda mak leubeh-leubeh thon nyoe. Beuklam lôn tuan dakwah di sideh di Kanang, di sideh di Kubaroh, simpang Peukeuh, Kecamatan Tanah Pasir, 17 kilo dari Jalan Itam lôn tuan dakwah. Lôn tuan kalon daerah nyan le ureueng inong deungoe dakwah ureueng agam. Geuundang lôn tuan di Abu Nasbi Kuta Pajar, Barat Selatan, lôn tuan kalon peunoh lam peue dayah ureueng inong deungoe dakwah. Ureueng agam hana ramé mak icong balée na padub droe. Lôn tuan dakwah meureulosa keudeh u keudeh Rantau Panyang Peureulak bak gampông Nurul A'la. Luar biasa le ureueng inong deungoe dakwah ngon ureueng agam. Dalam thon nyoe lôn tuan kalon mak ho saja lôn tuan langkah, le ureueng inong nyang deungoe dakwah ngon ureueng agam. Prestasi ureueng inong thon nyoe meuningkat that-that di Aceh. Lôn tuan woe keudeh Banda Aceh, lôn tuan tamong lam rumoh sakét umum Zainal Abidin, lôn tuan kalon le ureueng inong nyang jeuet keu perawat ketimbang ureueng agam. Lam rumoh sikula le ureueng inong nyang jeuet keu guru lôn tuan kalon. Lôn tamong bak toko Ratu Tekstil Banda Aceh, le aneuk inong keureuja bak toko Ratu Tekstil Banda Aceh. Prestasi ureueng inong thon nyoe that-that meuningkat mak. Nyang na ramé ureueng agam mak lôn lakée meu'ah dua boh teumpat lôn tuan kalon. Nyang peurtama rumoh sakét jiwa. Nyang keudua peunjara peunoh lôn tuan kalon. Nyang Banda Aceh peunjara Kajung, Jantho lôn tuan langkah jak ceuramah lam peunjara peunoh aneuk muda-muda lam peunjara. Nah, lôn tuan kalon nyan ramé ureueng agam. Tapi malam nyoe alhamdulillah sadu-sadu ureueng inong deungoe dakwah ureueng agam. Maka mudah-mudahan geubri syafaat di Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadirin kaum muslimin yang berbahagia, sigohlom lôn tuan tamong dalam dakwah mak lôn lakée meu'ah. Karena lôn tuan tiep that tinggai di Aceh Rayeuk, teuntée saja beda bahasa. Di Aceh le that bahasa-bahasa yang berbeda-beda. Tajak keudeh u Aceh Timu laén bahasa, Aceh Pidie laén bahasa, Aceh Utara laén bahasa, Aceh Rayeuk laén bahasa. Di Aceh Rayeuk, hai mak, pernah lôn tuan, ban lôn tuan duek di Aceh Rayeuk, sampai sakét até ban lôn deungoe, padahai tujuan gét bansa Aceh Rayeuk, geubri saleuem keu ulôn tuan. Assalamualaikum, Teungku, asèe neujak keunoe sinan. Astagfirullahalazim, peue kheun Teungku, asèe keunoe. Assalamualaikum, Teungku, asèe neujak keunoe. Padahai kon nyan maksud mak. Assalamualaikum, Teungku, asèe neujak keunoe siat. Ipinyueng lôn tuan, assalamualaikum, Teungku, asèe neujak keunoe. Nyan bahasa Aceh Rayeuk, meuhalus that bahasa. Salah-salah tadeungoe jeuet keu beungèh, le that bahasa. Peunah lôn tuan dakwah sigoe di Aceh Barat Meulaboh mak. Na saboh gampông di Aceh Barat, teungku, pantang takheun boh pik. Nyoe takheun boh pik beungèh ureueng inong. Alèh peugah bak ureueng inong boh pik lôn tuan hana muphom cit. Peugah takheun sinan boh pok. Boh pok bahasa Aceh Barat, boh pik bahasa Aceh. Dia beda-beda bahasa. Tajak keudéh u Aceh Teungoh, geutanyong lé ureueng Aceh, taingoh di Aceh Teungoh, "Soe geuh kok kini win?" Nyan meunyoe bahasa Aceh pajan trok keunoe nyan, "Mané ama, baroe bapa, mané bahasa Gayo, baroe bahasa Aceh." Meunyoe mané bahasa Aceh, bak kaya keuneuk peugah keu tamè. Soe lak mian keu Bireuen, soe lak kok mian keu Bireuen, pajan ka balek lom kah keudéh Bireuen, ubek na halangan lusa lôn balek lom keudéh Bireuen. Nyan dalam bahasa Takengon, bahasa Aceh cit beda-beda bahasa. Maka geutanyoe mak hanjeuet tacaci-caci bahasa dan hanjeuet tangejek-ngejek bahasa. Setiap bahasa nyang na di Aceh mandum na rôh bahasa Al-Quran, bahasa mulia-mulia. Miseue geukheun lé ureueng Gayo, "Win, kok peunoh lisen aku malèe nomi keujeuet. Nyak kaduek kah siat sinoe lôn keuneuk jak éh siat." Dalam bahasa Gayo geubunan nomi. Dalam bahasa Aceh jak éh, jiôh that beda. Nomi hai mak asal kata azan subuh. As-salatu khairum minan naum. Geucok lam bahasa Gayo nomi. Maka hanjeuet tangejek-ngejek bahasa dosa. Nyan bahasa di dalam kitab suci Al-Quran, geuboh dalam bahasa Gayo nomi, asal kata azan subuh. Tapi di Aceh nyoe mak le that-that tapeugah haba ngon bahasa nyang hana rôh. Padahai bahasa Aceh le that-that bahasa Arab hana rôh bak takheun. Contoh, pane neuwoe cupo, neuwoe bak bisan that Sigli. Aneuk agam lôn, lôn peukawen keudéh Sigli, keudéh gampông darah Teungku Sri Putéh, neuwoe bak bisan. Kon bisan hai mak. Bil ihsan, bersaudara. Ka takheun nang bisan di geutanyoe. Padahai bil ihsan, bahasa Arab bersaudara. Na péng kubarosa di gata, kukoh kacang di blang meuleumpok péng 5 juta. Ka kujak keudéh Sigli kubloe meuh murah dua manyam, kadang sakét-sakét peue ka na buet tabloe. Peue meuh neubloe juta? Tuasa kubloe dua manyam lé gata. Na nyang kheun tuasa, na nyang kheun suasa. Nyan bandua hai mak salah. Salah. Nyang beutôi duasa. Duasa. 2 perak saboh meuh geubunan duasa. Ka kheun tuasa di tanyoe. Taubah-ubah bahasa. Nah. Hana nyan pane neuwoe teungku ramé-ramé that jak peuputoh peuhai Maria, peuputoh peuhai Ibrahim ngon Maria di Teugadeng. Peuhai nyan hai mak bahasa ureueng tuha jameun. Pakon geuboh nan peuhai, putôh habéh. Putôh habéh. Uroe nyan geupeuputôh sigala-gala. Putôh jeunamé uroe nyan. Putôh nikah uroe nyan. Putôh mampleue uroe nyan. Geuboh nan jak peuputôh peuhai. Peuhai nyoe makna jih putôh habéh. Setiap ka geuboh nan lé ureueng jameun, mandum na makna, geutanyoe tapeusalah bahasa. Maka peunteng that-that geutanyoe Aceh nyoe beumuphom bahasa-bahasa mantong. Geutanyoe nyang keudua, beutaturi nyang teuh budaya droe, nyang teuh budaya gob, beutaturi. Pameran hai mak kon budaya Aceh. PKA kon budaya Aceh. Intat linto barô uroe kon budaya Aceh. Teurimong linto bak geudong, walaupun habéh péng troh 100 juta kon budaya Aceh. Peulaminan di leuen rumoh, walaupun lagak that-that peulaminan kon budaya Aceh. Budaya Aceh asli peulaminan lam rumoh, walaupun rumoh brôk. Teurimong linto bak rumoh. Intat linto uroe kon budaya Aceh. Intat linto barô malam lheueh seumayang Isya nyan budaya Aceh. Dan hana hareuem mak budaya tapeugah lawét, tapi beuneuteupeu nyan kon budaya Aceh. Maka peunteng that-that tamuphom ata-ata droe teumi dan ayah nyang muphom budaya. Maka droeneuh ka trok keunoe Meulayu hai mak neujak beuet siat. Lôn tuan, lôn tuan beuet cit. Beuet lôn tuan lôn peudeungoe bak droe. Karena beuet nyang tuha-tuha nyoe tinggai bak dakwah-dakwah lagèe nyoe treuk. Ataupun di ureueng agam-agam tinggai beuet treuk bak khutubah-khutubah Jumaat. Di ureueng inong-inong peugöt majlis taklim bak meunasah. Ha, sigoe minggu meudua goe atawa lhèe goe nyan beuet ureueng tuha-tuha treuk. Miseue tayong umu 60 thon tajak beuet keudéh bak Abu Mudi hana cocok lé. Ureueng tuha jak beuet bak dayah saban that-that lagèe aju ék u bak ureueng raya pruet. Tacok ureueng raya pruet yue ék teuh. Oh geupeutoe jaroe bak bak u han trok gaki meukalon ngon pruet. Geupeutoe gaki han trok jaroe meukalon ngon pruet. Di tajak beuet deuk aneuk di rumoh. Han tajak beuet ka hana ileumèe. Jadi tamita ileumèe bak teumpat-teumpat lagèe nyoe teuh bak dakwah-dakwah treuk. Maka droe nyang ka trok keunoe meulayeue neujak mita ileumèe, neujak beuet lôn tuan, lôn tuan beuet cit, beuet lôn tuan, lôn tuan peudeungoe bak droe. Jadi hadirin kaum muslimin yang berbahagia, malam nyoe memperingati kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu Maulid. Meunyoe memperingati ulang tahun Aceh Merdeka, geunan milad, nyan bahasa Arab. Memperingati wafatnya ulama-ulama, geunan haul, nyan bahasa Arab. Memperingati kelahiran Nabi, kelahiran Nabi geunan maulid. Ya. Milad, maulid nyan mandum bahasa Arab. Nyang maksud memperingati. Pakon geupeugah memperingati? Bèk tuwoe. Nah, bèk tuwoe memperingati kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi hadirin kaum muslimin yang berbahagia, droe nyang ka trok keunoe mak neupakèk limong boh D. D nyang pertama datang ka trok. D nyang keudua duduk ka neuduek. D nyang keulhèe deungoe neudeungoe. D nyang keupeuet diam neuseungab. D nyang keulimong diamalkan neupatéh. Pakon lôn tuan peugah lagèe nyan? Binasa iman sidroe-droe ureueng ka lheueh geujak beuet bak gurèe. Binasa iman sidroe-droe ureueng ka lheueh geujak beuet bak gurèe, geupatéh amanah gurèe, na peuet boh hemat seubab-seubab binasa iman. Binasa iman sidroe-droe ureueng ka lheueh geujak deungoe dakwah ceuramah agama lagèe malam nyoe, hana patéh amanah gurèe, juga peuet boh seubab-seubab binasa iman. Manyang teuh peuet boh nyan Teungku? Yang pertama, sebelum tahu diminta tahu, setelah tahu pura-pura tidak tahu, nyan binasa iman. Yang kedua, belum tahu ingin tahu, setelah dikasih tahu tidak perlu tahu, nyan binasa iman. Yang keulhèe, tidak tahu diminta tahu, setelah dikasih tahu tidak mau tahu, nyan binasa iman. Yang keupeuet, tidak tahu diminta tahu, setelah dikasih tahu tidak tahu. Nyan peuet boh seubab-seubab binasa iman. Maka mudah-mudahan droe nyang ka trok keunoe beujeuet keu ureueng meuiman kepada Allah, bèk jeuet keu ureueng binasa iman. Indah sekali hanya kata-kata ulama Aceh bahasa tauhid geujampu dengan bahasa mantek. Contoh, geutanyoe wajéb tameuiman kepada Allah yang bahwa Allah itu ada sebelum ada kata-kata ada. Geutanyoe wajéb tameuiman kepada Allah yang bahwa Allah itu ada sebelum ada kata-kata ada. Gohlom na kata-kata na, Tuhan ka na. Allah pasti ada. Walaupun orang mengatakan Allah tidak ada. Orang yang mengatakan Allah tidak ada, dia sendiri diciptakan oleh Allah dari tidak ada sehingga menjadi ada. Nyan hanya bahasa tauhid meujampu dengan mantek. Nabi Muhammad beserta sahabat empat belum ada, tapi namanya sudah duluan ada. Orang yang mengatakan Maulid Nabi itu haram, Allah haramkan kata-kata haram kepada orang yang mengatakan Maulid Nabi itu haram. Nyan kata-kata tauhid, bahasa tauhid meujampu dengan mantek. Maka malam nyoe tapeugah memperingati kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Geupeugah dalam kitab Jannah jilid 3, mak, "Man qasada maudhi'in yaqra'u fihi maulidin nabi, faqad qasada ma'i fil jannah." Soe mantong jijak bak saboh teumpat, seudangkan bak teumpat nyan lagèe malam nyoe geupeugah bah lahé Nabi, sunggoh ureueng nyan ka dikasad bak saboh kubon daripada kubon syeuruga. Dumnan le pahala jak deungon memperingati kelahiran Rasulullah, seurasa-rasa ka tajak bak saboh kubon daripada kubon syeuruga. Nyan pahala jih. Ilôn nyang yo lôn that hai nyan, kata-kata Imam Pengarang. Maksud kata-kata Imam Pengarang nyang karang kitab kunéng, kata-kata gobnyan rab siteungoh hadih, nyan cukup yo. Peugah peue geukheun Imam Pengarang. Laula lim lim lakasura alim. Kalau tidak karena, sungguh banyak orang alim. Kalau tidak karena, sungguh banyak orang alim. Pakon di gata mai beuklam hana taseumayang taraweh, sakét pruet, wahai juda, karena sakét pruet. Pakon di gata hana taintat jabeuet keudeh u dayah aneuk teuh, karena hana péng, karena hana péng. Pakon di gata beuklam hana tajak bak dakwah meunasah, trok jamé, peugah bak gata di sigi beuklam peue jimoh lulông hana beubit, karena hana jamé, ka trok jamé. Pakon dalam thôn nyoe aneuk muda-muda daerah Kota Banda Aceh ma meunyoe jak meudoa bak ureueng maté di that-that hadir muda. Meunan cit aneuk gadih-gadih di that-that hadir bak teumpat-teumpat majlis taklim pakon. Laula lim lim lakasura alim. Kalau tidak karena, sungguh banyak orang alim. Meunyoe jinoe mak jeuet takheun karena HP. Karena HP paléh sehingga aneuk-aneuk muda dan aneuk gadih le that keulalaian bak teumpat nyang hana manfaat karena HP. Maka mudah-mudahan droe ka trok keunoe beubeutôi-beutôi jak deungoe dakwah, beubeutôi-beutôi jak deungoe dakwah dan bèk ilèe neuwoe seuleusai dakwah. Karena geupeugah lé ureueng tuha jameun nyan mak, jak beuet beujeuet keu teungku, jak sikula beujeuet keu guru, meutukang beujeuet keu utôh. Meunyoe tukang dalam teuntèe utôh, nyoe utôh kana tukang-tukang dalam. Tajak bak ceuramah agama, meunyoe seuleusai ceuramah agama, bèk ilèe neuwoe nyang na keusimpulan. Sabab na keujadian jameun bak lôn tuan, lakèe meu'ah. Na sidroe bacut incah bak lôn tuan jak toh èk lam uteuen. Ata toh èk jameun hanya ngon toh èk jinoe beda deh keuh. Di kamoe jameun watèe sakét èk dari rumoh muphom lam uteuen jak toh èk. Jinoe jameun jinoe dari uteuen taplueng rumoh tak na èk. Karena WC ka tapeugöt lam rumoh. Bahkan lam kama raéh tapeugöt WC, di bak teumpat raéh na WC èk. Di nèk droe jameun dari rumoh geuplueng lam uteuen jak toh èk, karena WC geupeugöt lam rumoh. Jinoe ureueng inong deungon seumulai blang geuplueng keu Jawa keu Jawi geuplueng. Ho taplueng maté cah lagèe na ureueng lé gata. Alah jipo meutuah ka lhèe goe putéh pruet peuleueh patéh. Mau tajak, kujak woe rumoh, kujak toh èk. Di blang tawoe rumoh di atra èk di nyoe. Nyan dum suci geutanyoe ka, beda that-that ngon jameun. Tinggai lôn tuan jameun mak macut incah bak lôn tuan jak toh èk lam uteuen padub bak seukée yue. Cukôp keuseunangan teuh keu nyak toh èk lam uteuen, tatoh lam uteuen hana teumanggu mata ujong u takana dupèk gobroh. Teungoh mangat geutoh èk macut incah ru juga ceurapèe rot keu ru. Teukeujot macut incah udah woe keudeh rumoh. Kemudian macut beusah hai. Peue di gata taplueng keu na ureueng lé. Alah jipo meutuah ka tuha, kau ni geurong pernah toh èk teubiet ceurapèe. Oh, astagfirullahalazim, golom kudeungoe gah, golom kudeungoe ureueng toh èk teubiet ceurapèe. Dam lé ka geutanyoe nyang macut beusah ureueng teubiet. Ka jak peugah bak gob teubeusah kèe, incah kèe toh èk beusah teubiet ceurapèe, tapi oke peukilat puong jih. Di macut beusah geutoh èk, macut incah geutoh èk teubiet ceurapèe, korek puong, hai apa rot kumbah. Nyang keujeuet tajak beuet beujeuet keu teungku, jak sikula beujeuet keu guru, tameutukang beujeuet keu utôh. Tajak deungoe dakwah, habéh dakwah barô tawoe mi dan. Malam nyoe memperingati kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tinggai lôn tuan na mak bak lôn tuan, baru jeuet di Jeunieb, watèe lôn tuan tinggai di Jeunieb. Nèk Buntok di Wilayah Rabo Jeunieb. Geuhayôn cucoe geuh, 7 thôn. Geucok cucoe geupieh layôn, 7 thôn geuhayôn. Peue teuma geukheun di geuhayôn. Aneuk Nabi, aneuk na tujoh droe. Beutateusoe wahé taulan. Nyang phôn Kasim, dua Abdullah, keulhèe Zainab, peuet Ruqyah, nyang keulimong Ummi Kalsum, teuma keunam Tuan Fatimah, peuet droe inong, dua droe agam, bak mak nyang phôn Tuan Khadijah, nyang keutujôh nama Ibrahim, keusudahan bak Maria, nyan tujoh droe aneuk Nabi, wajéb turi wahé taulan. Soe nyang teusoe aneuk Nabi, syafaat geubri keumudian. Nyan hai nyak nèk Buntok bak lôn geuhayôn cucoe 7 thôn, nyan sabe geukheun tiep beungoh bak hayôn cucoe, tiep beungoh. Nèk Maryam di meulasah lôn teungoh jiôh geuhayôn cucoe 7 thôn, peutang kheun, rukon 13. Faedah nyan jroh that badan Tuhan neubri, kuboh luwah ngon faedah tateukeubri. Faedah dong kuboh that trang meujeureulah, baca Fatihah jroh pakaian Tuhan balah. Faedah reukuek bak teumpat duek I'tidai Tuhan sidroe bri minuman. Duek antara dua sujud leupah bak titi. Uroe dudoe keu geutanyoe payong Tuhan bri. Faedah tahiyat jeuet tajaweueb malaikat. Tahiyat akhé Tuhan neubri kan ran jroh that. Faedah saleuem tamong syeuruga riang mangat. Diseulaweuet uroe dudoe geubri syafaat. Faedah teureuteb duek mangadab deungon Tuhan. Uroe dudoe tamong syeuruga keusukaan. Nyan keuh lhèe blah geubri faedah dalam seumbahyang. Geupeuwajéb beutar beusakét hana alasan. Nyan hai nyak nèk Maryam bak lôn tuan geuhayôn tujoh, 7 thôn nyan geukheun. Até geuhayôn tujoh. Nyang lôn keuneuk peugah bak aneuk lôn sinoe di Reuba. Bangai-bangai aneuk ureueng Aceh jameun, gohlom taintat bak dayah, bak Teumim lam Ladeh, gohlom taintat bak Abu Mudi, gohlom taintat bak Abu, taintat jak beuet, ditreun hayôn ka ituson nan aneuk Nabi tujoh droe soe-soe nan. Bangai-bangai aneuk jameun. Gohlom taintat bak rumoh beuet, barô ditreun hayôn 7 thôn ka ituson nan aneuk Nabi tujoh droe soe-soe nan. Nyan bangai-bangai aneuk jameun. Jinoe aneuk jinoe mak bèk takheun dituson nan aneuk Nabi, meunan hana lé nan lagèe nan aneuk Nabi. Hana lé. Malam nyoe keuneuk peugah doktrin saleh saban lagèe beukan geudong, na péng saja lôn. Bak Teungku Beusyik peujok péng saja hadiah. Soe na lam kawan nyoe aneuk inong-inong teuka glah lhèe SD mak. Nyang nama Hindun ngon Zainah kié takeunoe. Kié bagah keunoe, peujok hadiah 200 leubeh sapo. Fatimah pih jeuet cit na? Hana. Khadijah na? Hana. Bèk lé takheun dituson nan aneuk Nabi, meunan hana lé nan lagèe nan aneuk Nabi. Di kamoe Banda Aceh kiban di leumah. Bang, perasaan lôn sinyak lam kandungan bang agam kali nyoe sinyak phon geutanyoe. Di kamoe bak meuneuagah aneuk lam kandungan agam seunang that-that mak meunan aneuk phon agam bangga kamoe agam. Geukheun lé ureueng inong, teukeudi lahé sinyak meunyoe beutôi-beutôi agam mak siang-siang tanyoe bang, neuboh nan sinyak na, beurôh nan droeneuh bacut, nan lôn bacut jeuet bang. Kiban cara lôn bunan gata bacut nan lôn bacut, nan droeneuh hai bang Umar, nan lôn Ramlah, neuboh laju Uram. Umar Ramlah. Nah, han jeuet boh nan lagèe galak-galak geutanyoe. Taboh nan aneuk tu Uram, hai Uram ka Umar Ramlah, orang Uram beutôi. Han jeuet boh nan aneuk barangkaho. Apabila lahé aneuk, Nabi neupeugah wajéb bak ayah na lhèe peukara. Peurtama phon nama beuceudah bak nyang meutuwah meutameuhôi beujeuet keu doa. Cuma nyang keudua cari nafakah bak jalan Allah nyang Tuhan redha. Cuma nyang keulhèe tajok jak beuet jak meununtut bak ulama nyan hak ayah kon hak mak. Mai kamoe teungku geuneubôh nan aneuk beulagak-lagak beuna makna. Silakan, hana masalah. Neubôh nan aneuk nyang gét-gét, neupakat ngon abu aneuk miet. Neubôh nan aneuk lagèe nan Nabi, Abdullah, Abdurrahman, Abdul Majid, Abdul Aziz, lagèe nan lôn tuan, nyan nan Abdul. Na lagak-lagak, bu na lagak-lagak. Supaya aneuk nak diikot makna, na makna di tauhid. Oh, tauhid aneuk na makna, makna gét-gét. Hana peue-peue mak bèk susah dak hana aneuk inong lagèe lôn meunoe. Aneuk agam pih jeuet cit. Soe na aneuk agam lam kawan nyoe di gampông Reuba nyang nama Hasyim ngon Kasim, ci ék sakeunoe puyôh beuet troh sidroe-droe. Nah, nyang nama Hasyim ngon Kasim, beuet troh sidroe-droe, Bapak Lima puyôh seudeukah. Hana barang. Nyang keujeuet peunteng that-that memperingati kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyang keujeuet memang pakon di Aceh geupeugah memperingati Maulid peuet buleuen beutôi-beutôi, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir. Malah na nyang tanyong bak lôn tuan, hai Teungku, man pakon di Aceh geupeugah Maulid keu Nabi Muhammad, mantong-mantong pakon hana Maulid keu Nabi Adam? Nabi Adam keu Nabi, pakon hana Maulid Nabi Adam? Malah geukheun lam seurati Aceh, Isya phon maén, teuingat seurati jameun mak. Irama jih bahasa Padang, irama jih meunoe. Nyan Isya phon maén kheun Syedara Banguna, Syedara Geunta. Syedara Banguna ureueng Tayong Meureudu. Isya phon maén ureueng Lhokseumawe. Syekh Rasyid ureueng Bireuen. Syekh Maun Kunyai u Padang Tiji, Syekh Seurati Awai cukup terkenal. Nyang geukarang lagu sirah Nabi Adam Tuha dalam bahasa Padang. Irama jih meunoe. Nabi Adam dicipta Tuhan dari tanoh. Siti Hawa dari tulang rusuk Nabi Adam. Nabi Adam dicipta Tuhan dari tanoh. Siti Hawa dari tulang rusuk Nabi Adam. Sabalom umat manusia ado di bumi, Adam dan Hawa ado dalam syuruga. Nyan nyang geukheun lam seurati Aceh, menandakan Adam dan Hawa manusia pertama di dunia. Pakon di Aceh geupeugah Maulid keu Nabi Adam mantong-mantong, hana pernah geupeugah Maulid keu Nabi Muhammad? Nyan na nyang tanyong bak ulôn tuan. Payah tajaweueb mak ngon bahasa mantek. Di Aceh watée geuneuk cok boh kayée geutueng keu bijéh geupeutuha cong ba. Contoh boh jagong, hana geupeuet lé geupeutuha cong ba. Watée ka tuha geubunan ru, boh jagong ru, boh pineung ru, boh pala ru, boh pie ru, boh reuteuk ru. Mandum boh kayée geuneuk cok keu bijéh geuadée ngon tho geubunan ru, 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 ru mandum. Pakon di u ka geubalek nan geukheun uriek, hana geukheun uruek. Ka di boh pineung ruek, boh keutapang ruek, boh pala ruek. Pakon di u ka geubalek nan geuboh nan uriek, hana geukheun uruek. Han jeuet geuboh nan nyoe uruek, leubeh awai geupoh tanoh uruek ureueng maté. Leubeh tuha uruek jih, geubalek nyoe uriek. Pakon hana geupeugah Maulid Nabi Adam, pakon geupeugah Maulid Nabi Muhammad? Muhammadinil awwalin wal akhirin, Muhammad nyang leubeh awai dan Muhammad nyang leubeh akhé. Di Beureunuen hai mak daerah nyoe le ureueng nyang peuhareuem memperingati Maulid. Hana salah, meurok inan geubeuet. Ileumèe lagèe teu'ék u manyang teu'ék u luwah di gampông. Sidroe ureueng geutreun cowok deuh galon hai mak Bireuen. Subhanallah, kota Bireuen cukup lagak, kepala di puncak meuteujih di Cai Gapu deuh mandum peuneupô meuti. Pajan neujak u Bireuen apa? Hana kujak u Bireuen, hai gampông, cowok u tanek keu pula lhèe ploh mètè mè u. Deuh galon Jeunieb, deuh galon Peulimang, Pandak, galon Glé Geuleuku, deuh galon mandum, tuk lôn cowok u. Di lôn bak kutreun cowok u, bèk lé takheun deuh galon Bireuen na meubeureunuen tan deuh. Peue kah ék gam, nyan u nyan ku ék sapeue tan deuh, pané deuh Bireuen lhèe mètè manyang u. Ci ék u tanek di pula nyang lhèe ploh mètè. Kupeureulah deuh, ileumèe meunan cit, manyang taék u luwah di gampông, trép jak beuet bak dayah luwah ileumèe. Maka hana hareuem memperingati keulahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Meurok ileumèe. Meunyoe hareuem memperingati Maulid, hareuem peunikah aneuk bak kantô KUA. Neuci mita hadih, na hadih Nabi geupeugah kantô KUA. Meunyoe hareuem memperingati Maulid, hareuem peunikah aneuk bak kantô KUA. Rasulullah geupeunikah aneuk lam meuseujid wajéb buet ayah. "A'linu hadzan nikaha waj'alu fil masajid waftahu alaihi dufuf." Nikahilah anakmu ini, selenggarakanlah di meuseujid, waftahu alaihi dufuf, pukullah rebana atasnya. Geuyue péh rebana, hai mak, watèe tapeukawén aneuk, bèk tapéh kébot, rapai rebana. Ha. Meunyoe hareuem memperingati Maulid, hareuem peunikah aneuk bak kantô KUA. Nyang keudua, meunyoe hareuem memperingati Maulid, hareuem berjamaah di cong meulasah dan di cong balèe. Nabi hana pernah geubangon balèe dan Nabi hana pernah geubangon meulasah, hai apa? Meunyoe hareuem memperingati Maulid, hareuem berjamaah di cong meulasah dan di cong balèe. Nyang keulhèe, hareuem kheun Sayyidina keu Nabi. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Astagfirullahaladzim. Itu haram, haram, haram. Jangan katakan Nabi Sayyidina, marah Rasulullah. Rasulullah tidak suka diangkat-angkat, dipeuék-peuék, dipeuék Rasulullah. Rasulullah hukumnya haram. Nah, mak, ék nyoe janggot rupanya. Hana kheun Sayyidina keu Nabi. Bak siuroe, geuundang tanyoe lé camat keudéh kantô. Trok keudéh kantô camat, geubeudôh camat geuceuramah. Lôn undang droeneuh keunoe mak dan ayah lôn keuneuk langkah u Tanoh Suci Makkah, kheun camat. Neumeudoa keu lôn beujeuet lôn haji mabrur, beutrok lôn jak dan beutrok lôn woe. Tabeudôh keunoe tawoe u rumoh, trok u rumoh tameuseumayang Maghrib lhèe rakaat, tameuratéb 50 goe, barô taleueng jaroe talakèe doa keu camat. Kiban cara talakèe doa keu camat nyoe lagèe geuyue kon. I camat geukheun ngon neumeudoa keu lôn, beujeuet lôn haji mabrur. Di tanyoe watèe tameudoa ka taubah kon lagèe geuyue lé camat. Ya Allah, ya Tuhanku, neubri hai po beuseulamat Bapak Camat geuneuk langkah u Tanoh Suci Makkah. Nyan ka syirik doa mak. Camat hana geukheun keudroe keu Bapak. Geuchik hana geukheun keudroe keu Bapak. Kapolsek hana geukheun keudroe keu Bapak. Keupeue neukheun Bapak keu geuchik, keupeue neukheun Bapak keu camat, keupeue neukheun Bapak keu kapolsek. Wajar takheun bapak keu geuchik, kareuna ureuëng tapeutuha lé geutanyoe. Leubeh wajar takheun sayyidina keupada Rasulullah, kareuna ureuëng geupeutuha lé Allah Subhanahu wa Taala. Maka bék salah-salah etikeuet. Maka geukheun lé ureuëng tuha jameun ulama Aceh, meunyoe hana tabeuet kitab tauhid, salah tamarit jeuet keu kafé. Nyang keudua, meuhana tabeuet kitab fiqah, roh lam salah buet jahé. Nyang keulhèe, meuhana tabeuet kitab tasawuf, roh tapajoh bangké-bangké. Nyang keupeuet, meuhana tabeuet ileumèe mantek, tatoh lam tika. Ureuëng Aceh peuet boh ileumèe wajéb malém, maka geuboh nan lam nanggroe Aceh Tuha Peuet. Inan lahé Tuha Peuet nyan. Tapiléh Tuha Peuet 12 droe, pakon hana takheun Tuha 12? Tapiléh Tuha Peuet 10 droe, pakon hana takheun Tuha 10? Pakon takheun Tuha Peuet? Soal, jika kita ditanyai orang, dari mana asal kata Tuha Ampat lam nanggroe Aceh? Jawab bahwa asal kata Tuha Ampat lam nanggroe Aceh, ureuëng Aceh peuet boh ileumèe wajéb malém, maka geuboh nan Tuha Peuet. Peuet boh ileumèe. Hana nanggroe hanya na Tuha Peuet keucuali bak nanggroe Aceh. Peuranan Tuha Peuet lam gampông hanya rayeuk that-that. Ngon Kapolsek rayeuk Tuha Peuet. Neuci sigoe aneuk muda meulhö lam gampông, ci jok bak Kapolsek. Han geutijok huköm ilèe, geupuwoe lam gampông. Serahkan bak Tuha Peuet. Nyan Tuha Peuet kalau asai huköm, baru jeuet kamoe huköm keudeh. Maka peuranan Tuha Peuet rayeuk that-that. Nyang peutama hana tabeuet kitab tauhid. Salah tamarit jeuet keu kafé. Tauhid ulama Aceh hanya bék kapeusaban lagèe tauhid ulama nyang trok keunoe lôn tsunami, hana saban. Tauhid Hamzah Al-Fansuri bék kapeusaban ngon tauhid Syekh Nurdin Ar-Raniri. Syekh Nurdin Ar-Raniri ulama besar, geujak dari India keunoe Aceh. Huköm syariat di tangan Syekh Nurdin Ar-Raniri. Beliau berbicara bahasa hakikat Muhammadiyah. Hamzah Al-Fansuri berbicara bahasa hakikat Ahlussunnah wal Jamaah. Syekh Nurdin Ar-Raniri berbicara bahasa syariat Muhammadiyah. Hamzah Al-Fansuri berbicara bahasa hakikat Ahlussunnah wal Jamaah. Peue geukheun Tuhan lam ulèe lôn hai Raniri? Astagfirullahalazim. Masa Tuhan lam ulèe kah Hamzah Fansuri? Droeneuh sesat, adak sesat teutap Tuhan lam ulèe kèe dan lam kupiah kèe hai Raniri. Nyan bahasa hakikat, hana meutuléh bak kitab, hana meutuléh bak buku. Bahasa tersendiri, bahasa hakikat. Hai geupahami lé Syekh Nurdin Ar-Raniri, bahasa Hamzah Al-Fansuri, bahasa hakikat. Menurut keputusan hukum syariat di Aceh, Hamzah Al-Fansuri wajéb pancong. Gata kupancong, adak tapancong teutap Tuhan lam ulèe kèe dan kupiah kèe hai Raniri. Nyan kata-kata Hamzah Al-Fansuri. Keputusan Syekh Nurdin Ar-Raniri, Hamzah Fansuri wajéb pancong. Crub geupancong, bang lé ulèe. Badan keudeh, ulèe keudeh, beupisah ulèe ngon tuboh. Syekh Hamzah Al-Fansuri mak ulama Aceh. Teuseunyum-seunyum, teukhém-khém wajah Hamzah Fansuri. Geukalon lé Ar-Raniri, subhanallah, beliau tidak sesat. Beliau teuseunyum-seunyum wajahnya. Pakon lôn pancong beliau, takot sesat aneuk-aneuk muda laén nyang jak beuet bak nyang singoh. Hai dipahami bahasa Hamzah Al-Fansuri. Beliau tidak sesat. Nah, cuma saya memahami bahasa beliau, masa Tuhan lam ulèe kan, bicara syariat payah pancong, tapi belum tentu beliau sesat. Teungoh teukhém-khém nyan, hemat geubeudôh badan Hamzah Al-Fansuri, geujak cok ulèe droe geumè keudeh kubu. Geudong na ulama hanya aturan donya nyoe, gobnyan ka hana lé nyawöng, ka maté. Badan khong geubeudôh badan geucok ulèe keudroe, geumè kubu lagèe ureueng idang meulot. Duek nan pakon geucok ulèe droe, geupeumulia ulèe lé Allah. Tuhan lam ulèe kèe dan lam kupiah kèe hai Raniri. Geupeumulia ulèe Hamzah Fansuri, geubeudôh badan geucok ulèe geumè kubu. Keudeh ateueh pucak gunong geupeuék tujuan ka tuan langkah inan. Ngon dak meulayeue kuburan Hamzah Al-Fansuri di ujong Pancu Banda Aceh. Pakon geuboh nan ujong Pancu, di sinan dipancong Hamzah Al-Fansuri lé Syekh Nurdin Ar-Raniri. Maka geuboh nan ujong Pancu Banda Aceh. Dumnan leubeh ulama Aceh nyan. Maka geutanyoe tingkat-tingkat geutanyoe hana layak takheun sesat ulama. Bèk sagai-sagai neukheun sesat Abuya Amran Wali mak beuh. Beliau beuna-beuna ulama, wan pemahaman bahasa ulama Aceh berbeda-beda. Lôn boh contoh saboh. Na saboh mija, nyoe mija. Nyoe Abu Tumin tu. Abu Tumin. Nyoe Abu Amran. Geucok sipedon lé Abu Amran. Geutuléh angka 9. 9. Geutanyong lé Abu Amran bak tumin, tu peuta lôn tuléh. Karena tumin dah deh geuduek nam. Nyang lôn tuléh sikureueng hai Abu Tumin, demi Allah nyang lôn kalon nam. Karena Abu Tumin jauh jih geuduek. Tidak ada hakim untuk mendamaikan orang ini. Kecuali ureueng nyan dua tuka teumpat duek. Abu Tumin duek blah nyoe, Abu Amran duek blah deh. Subhanallah, beutôi nam lagèe kheun tumin. Beutôi sikureueng kheun Abu Amran. Nyan hai mak hakim. Maka tingkat geutanyoe geulanjut tapeusesat Abu Amran nyang beubeutôi-beutôi ulama. Karena ulama Aceh nyoe that keulebihan-keulebihan mak. Jinoe di geutanyoe di Aceh nyoe gadôh tapakai seudeh keudroe-droe. Hana tabri nyang toh nyang beutôi, nyang toh nyang salah. Contoh, bak siuroe taduek-duek lam warong kopi tabaca koran Serambi. Meutuléh bak koran Serambi, seorang kakek diperkosa seorang gadis. Kon khiem tadeungoe. Gèt that geulet ma gurôn tuha ka 70 thôn mantong geumeuzina biet-biet di adab tana donya keuneuk kiamat. Geuseuôt sidroe thôn tuha nyan hana kupeugah bak donya karab kiamat ureueng tuha geumeuzina. Geupeurkosa aneuk gadih. Malèe that nanggroe Aceh. Tapi na mak lôn lakèe meu'ah bak droeneuh. Meunyoe neudeungoe sidroe ureueng tuha geupeurkosa aneuk gadih, bèk sosah neuh mak, bèk yo. Hana peue-peue. Sabab ureueng tuha geumeuzina ngon aneuk gadih nyan saban that-that lagèe ureueng mu'ue salah watèe. Ureueng mu'ue salah watèe gohlom teuntèe jeuet padé, na mak. Gohlom teuntèe jeuet padé. Geupeuroh-roh langai dan tho, geupeuroh-roh langai dan tho. Adak di mata langai hai tamong lé na bak naleueng, hai tamong. Bak tunéh bak naleueng meucumai lé meunan. Meukuet bak naleueng meunan lé oh. Han lé, han lé tamong mata langai lam tanoh. Bèk yo neuh, bah meuzina ureueng tuha nyan, keunong-keunong ngon Allah, Allah. Susah ka maté. Dan dak ditoh ujeuen, beuka ujeuen rayeuk, mak ujeuen plueng, breng ujeuen meunan sigoe. Meulambat padé harata. Bèk yo. Ilôn hana yo ureueng tuha meuzina. Nyang yo kamoe jinoe na ya, kon ureueng tuha meuzina neuh. Nyoe gata-gata nyoe dari SMP phon ka meuzina. SMA ka meuzina, sampai kah kuliah ka meuzina, sampai kah jeuet keu pejabat negeri mantong ka meuzina tumoe Aceh nyoe. Nyan nyang yo kamoe padub ploh thon teuk ka lheueh meuzina tumoe Aceh nyoe. Hana peue-peue ureueng tuha jih meuzina, keunong-keunong geuneuk woe Allah susah ka maté. Dalam detail na ni, nyoe generasi-generasi akan datang nyoe mak, nyang yo nyoe akan datang mak. Leubeh-leubeh lom nyoe kana HP saboh sapo bak jaroe. Mak, HP penting di akhirat, penting. Malam ulôn tuan dakwah di Calee, bak masjid Calee, teuma SMS saboh. Meninggal Abu Panton, Abu Ibrahim. Lôn tuan bi peuman lam dakwah, Abu ka geuwoe bak Allah. Jenazah beliau dalam perjalanan menuju Panton Labu dari Medan, insya Allah jam 5 subuh sampai jenazah beliau. Kamoe lheueh dakwah di Calee beurangkat sama-sama jak jemput, jak preh jenazah Abu Panton. Masuk lôn tuan ngon Abu Langkawi meurumpok phon jenazah Abu Panton. Malam lôn tuan dakwah di Pucok Tangse. Meninggal Abuya Muhibbuddin Wali Aceh Selatan di Banda Aceh. Lôn tuan bi peuman dalam dakwah. Maka HP hai mak penting donya akhirat. Tapi HP zalim keras kakap bangsat donya akhirat. Meunyoe HP nyoe dimat lé teuntara dan polisi, teuntèe saja masalah keamanan. HP nyoe dimat lé kontraktor, masalah bangunan. Meunyoe HP nyoe dimat lé teungku pesantren, masalah pengajian. Meunyoe HP nyoe dimat lé pelacur, untuk apa sih? Na beungèh lé mak neukheun keu ureueng inong pelacur, bèk beungèh lé mak. Watèe takheun keu ureueng inong pelacur, kana kamoe-kamoe agam di dalam. Keupanjangan pelacur na ya, pelayan lelaki curang. Keupanjangan pakon geuboh nan ureueng inong pelacur, makna jih pelayan lelaki curang. Meunyoe ureueng agam pih taboh nan pewacur, pelayan wanita curang. Meunyoe HP nyoe imat lé pelacur, insya Allah nanggroe Aceh nyoe hana trép lé keumah-mah. Gohlom na sidroe dukon pakai ileumèe hitam jeuet geucok aneuk gadih di teungoh-teungoh mak dan ayah, gohlom na. Nyoe yah, nyoe aneuk gadih, nyoe ma éh, gohlom na dukon. Kecuali SMS. Maka SMS leubeh paléh daripada nyang paléh mak. Nyan jeuet cok aneuk gadih. Ngon nyan jeuet meucewek aneuk jinoe mak, ngon HP. Di kamoe jameun mak na meucewek teukeunyak 4 thon sapo. Ilôn na lôn cewek jameun dua lé ngon Kartini. Beutôi. Cewek kamoe jameun hanya subhanallah, meuta inoe mantong tinggai. Seunang that-that kamoe cewek jameun. Icah ilèe kamoe. Ilôn peuet boh jok surat lam inong jameun saboh pih jeuet balah. Lagak that-that kata-kata aneuk gadih jameun watèe jok surat, pantôn lam surat macam-macam. 4 thon. Peuet thon kamoe meucewek hana jak-jak bak rumoh cowok. Cowok hana jak bak rumoh cewek. Meunyoe na geumè limak sigoe-goe lam dakwah geupeuduek bak teungoh, kamoe cowok dong bak peugah ngieng cewek na geumè. Oh, na geumè deuh boh langui 3 buleuen kamoe itu. Boh langui deuh buleuen 3 buleuen itu. Dipeugah boh leumo seupôt jak-jak lam jirong lhèe, sini, siwot, si'e, sini, lôn. Jak-jak main kamoe sôk dulu sandal king, pasoe gamat di sandal langkeh. Jak-jak ikeu rumoh cewek dipeugah boh leumo yue-yue abah lam jirong. Ôk seugut kamoe meusebeng lagèe nyoe tram teupieng. Boh ôk mi, ôk mi, mis Paris mi deuke kamoe boh jak bak rumoh cewek. Hana kamoe lam rumoh jak keu rumoh. Bak meukeulileng keu rumoh bak rumoh adèe jak, adèe rok dalam ngon kutang BH. Nyan kamoe 3 thon itu. Rok dalam meukalon mantong meuadèe bak rumoh adèe jak 3 thon kamoe itu. Inoe ulèe-ulèe kalang rok meusijem hanjeuet. Kamoe meucewek jameun hanya contoh bak Nabi Sulaiman alaihissalam. Cewek kamoe jameun. Nabi Sulaiman bak siuroe geuundang bubena ticém lam donya nyoe, geuundang ustana geuh nyang mandum pakon, geulôh mulèe dua ôn sapo geulhi meulinggoe Nabi Sulaiman, kareuna jameun hana AC dan hana kipah angén. Su'um that-that lam meulinggoe, geupèt geutipèk bulèe-bulèe ticém tu bak puyôh keunong lôh bulèe dua ôn, pane puyôh, pane bulèe puyôh, keunong lôh sidua ôn. Soe nyang hana trok keunong huköman koh takue. Nyang na teulat trok teutôp ragoe ka geusida siki ngon koh takue. Nyan, nyoe siki ka leugasah nyan, nyoe trok teutôp ragoe teulat langsong koh takue. Bah na trok, hana teulat that-that trok. Rupanya keubeulan trok ngon teutôp ragoe di akhé. Assalamualaikum Nabiullah. Waalaikumsalam. Teulat that trok, ah. Pakon? Lôn lakèe meu'ah Nabiullah lalè bak nanggroe Saba. Awai lôn geureubang meunoe teukilat that-that trok lôn Rasulullah. Pakon? Bak lôn sama-sama lôn kalon Putroe Balqis geuduek bak trah rumoh geuduek nyan. Lagak that-that Putroe Balqis Nabiullah watèe geukhém Putroe Balqis rak putôh rak mata kèe keunong kidai goe nyan. Mah peupasai pungo kah lagak Putroe Balqis. Keu meunan Nabiullah, bak lôn kalon lagak that-that Putroe Balqis andai kata jeuet keu jodoh droe Nabi Sulaiman cukup cocok. Nyan, nyan jeuet keu peurumoh droe. Oh, ka pinah sikin sigoe sana, hana jadi koh takue lé. Nah. Goe. Tanggong jaweueb. Tanggong jaweueb kiban Nabiullah. Meunyoe kuboh kah kutalangke lôn ngon Putroe Balqis ka tem. Oh, siap Nabiullah. Meunyoe siap, preh jak kupeugah surat saboh. Nyan aneuk gadih, beujeuet hafai surat nyan, aneuk muda, beujeuet hafai surat nyan, beuh. Lôn kheun mantong bak amplop surat dalam amplop dayong babi. Nah, bak amplop surat, geupeugah surat Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman meucewek ngon Putroe Balqis. Geucok pulpen geutuléh, "Innahu min Sulaimana wa innahu bismillahirrahmanirrahim." Ini surat dari Sulaiman dengan ucapan Allah Maha Pengasih, Maha Penyayang. Heh, cok goe jak, jak jok Putroe Balqis, tiep lam leumong jih, bèk ka jok bak meunti, langsong lam leumong jih. Dikah surat nyang ka beureukoh dipupo nanggroe Saba, bang ditiep lam leumong Putroe Balqis. Óh bak kalon lé Putroe Balqis surat Nabi Sulaiman, "Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim." Meutete Putroe Balqis pucat bibi geumeutar, "Ya, ya Allah, ya Tuhanku, Sulaiman ka trok geujok surat. Nyoe pasti keuneuk lakèe meukawen ngon lôn. Seudangkan ngon agama Islam, teurimong agama seumah mata Allah." Geukirém utosan lé Putroe Balqis bak Nabi Sulaiman, "Talakèe meu'ah bak Sulaiman, tanyoe akan tameunyeurah keupada Sulaiman alaihissalam. Nyang bak uroe nyoe lôn ka trok surat bak Nabi Sulaiman." Teutôp beuragoe, heh, dikirém gisa bak Nabi Sulaiman. "Nabiullah, kuwai that kèe Nabiullah." Pakon? Bak geutiek surat nyoe Putroe Balqis pucat bibi-bibi geumeutar cukup ya. Insya Allah jadi lôn keu Putroe Balqis, hai Nabiullah. Bèrèh, bèrèh kah teutôp beuragoe. Beujak keunoe kubi hadiah kah. Maka teutôp beuragoe geubi hadiah, geupeuduek lam kulah kama teutôp beuragoe. Nyang keujeuet teutôp beuragoe mak na meujabut, oh, yo, nyan kulah kama hadiah Nabi Sulaiman, kareuna beuna seulangke Putroe Balqis jih beutôi-beutôi hana sulet jih, jih seulangke. Maka 10 boh binatang nyang tamong lam syeuruga Allah. Maka droeneuh ka trok-trok keunoe mi dan ayah aneuk muda beuna duek binatang nyan mantong. Iji binatang tapi ka geujamin syeuruga lé Allah. Beuna duek binatang nyan mantong. Toh binatang 10 boh? Nyang peutama, teutôp beuragoe seulangke Nabi Sulaiman tamong syeuruga. Nyang keudua, unta Nabi Allah Saleh tamong syeuruga. Kiban kantô takue Nabi Ismail alaihissalam tamong syeuruga. Leumo Nabi Allah Musa tamong syeuruga. Merpati nyang tuboh bak Buhaira tamong syeuruga. Rambidie nyang peugah umpung bak Buhaira tamong syeuruga. Tarum nyang hi tapak Nabi tamong syeuruga. Asèe aulia tujoh tamong syeuruga. 10 boh binatang hemat tamong syeuruga. Nyoe droe. asèe ulèe tujoh macam. Asèe ulèe tujoh ngon di asèe, tapi geujamin syeuruga lé Allah Subhanahu wa Taala. Tanyoe ureueng Islam hana kalau dia jamin. Taseumayang uroe malam hana pré-pré, sidroe simalam limong boh watèe, ka peunisa seumayang, seumayang dalam teurimong lé Allah. Ureueng inong meunan, ureueng agam meunan. Meunyoe na seumayang 50 droe, meunyoe na nyang teurimong seumayang tingkat 20. Jih meunan kupeugah, le that-that ureueng galak teurimong seumayang mak bak sami Allah. Cacat pahala seumayang nyang bak sami Allah. Sami Allah mah taperiksa-periksa, tamanoe banék-banék jameun dan Tuhan lagèe nyang takheun sabe. Nyang le ureueng kheun sami Allah meunan. Nyang kon deungoe keudroe neutrik. Sami Allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du. Nyang mandum neupeumaté min meusaboh rakaat dalam seumbahyang walaupun umu 60 thon. Sami Allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du. Nyang mandum neupeumaté min meusaboh rakaat gohlom cacat bak sami Allah. Oma nyang teungku malam nyoe baru kudeungoe keu nyang beutôi kiban nyang beutôi meunoe. Sami Allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du. Nyang peurtama makna nyan mil, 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 min syai'in ba'du. Nyan nyang beutôi. Meupaké teungku sabe peumaté min hana peue-peue, ma Allah Maha Pengasih, Maha Penyayang. Singoh watèe teugang saboh meuubah laju. Sami Allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du. Nyang peurtama makna nyan mil, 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 min syai'in ba'du. Singoh watèe teugang saboh meuubah laju, beurati singoh lheueh teugang saboh droeneuh barô geukira tamong. Peue tamong? Tamong Islam tiga puluh. Nyang jih peunteng that tapeugah pengajian ma. Leubeh dalam tanyoe Pidie nyoe cukôp malèe, tanyoe hana muphom bak agama. Le that ulama-ulama nyang leubeh Pidie ma. Tacok saboh Abu Waido lam pusaka Teungku Chik di Pasi. Na neusoe na Teungku Chik Pasi, Teungku Syekh Darussalam. Teungku Chik Pasi watèe keuneuk habéh umu meureubot janazah. Abu, nyan habéh umu droe kuburan droe lam lampôh dayah, Abu. Abu, nyan habéh umu droe kuburan droe lam lampôh meuseujid, Abu, meureubot janazah. Karena geuh ulama besar, mandum dilakèe bri sinan makam beliau. Geujaweueb lé Teungku Abu Waido lam pusaka, "Wahai aneuk lôn bansa Aceh, bèk tareubot janazah lôn nyan. Lôn damé jeuet neuh." Jeuet Abu, peuteubiet Abu Waido luwa rumoh, geudong di leuen. Geupeuteubiet saboh tungkat. "Wahai aneuk lôn bansa Aceh, lihatlah aku melemparkan tungkat. Di mana jatuh tungkatku, di situlah engkau buat kuburanku." Geucok tungkat Abu Waido geurhom arah Ka'bah. Geulakèe peutunjok bak Allah. Ho nyang geurhom, ho nyang geutujok lah makam geuh nyan. Geukeuieng lé Allah bacut-bacut ngon angén meulayang-layang, meulayang-layang. Ho rhot tungkat ié leubeh keu Tanjong bak binéh Pasi. Di sinan keuh kuburan Teungku Chik di Pasi, geubunan Teungku Chik di Pasi, ié leubeh keu Tanjong. Lhèe goe lôn tuan dakwah ka di sinan. Watèe tsunami meurusa mak meutabeh ié hantom keunan keuramat dasar Teungku Chik di Pasi. Nyang uko jiôh dipo tungkat lé ulama Aceh, 21 batèe kureueng bacut geurhom tungkat lé ulama Aceh, Abu Syik Waido Pidie mak. Nyang tapeugah bak aneuk muda Aceh hantom peunah jak beuet bak dayah, hantom peunah ikot majelis taklim, ulama Aceh geurhom tungkat 21 batèe, peue dikheun nyan hai mat bak dimé akai teungku. Peue ata tanyong mak akai kah göt. Akai kah göt, nyang keujeuet hana tabeuet kitab tauhid, salah tamarit jeuet keu kafé. Nyan ban keulebihan ulama Aceh, nyan di Pidie ya mak. Di Pidie. Teungku Syik Waido keuh nyang boh nan Blang Pidie. Nyang boh nan Blang Pidie, Teungku Chik di Pasi leubeh keu Mandanyong nyang boh nan Blang Pidie. Nyang karang kitab lapan Teungku Chik di Langét Leumpah Utu Pidie Jaya. Walaupun kitab nyan diteubiet di Semarang mantong bahasa Aceh pada pih kitab lapan. Alhamdulillah sekalian puji Allah Rabbi Tuhan Kuasa. Setelah puji Allah Wahad, selawat meuhat akan Sayyidina. Ajaib subhanallah, wasiat sepatah dagang yang hina. Nyan kata-kata Teungku Chik di Langét Leumpah Utu, Pidie Jaya. Mantong bak lapéh. penerbit kitab lapan. Nyang karang Akhbarul Karim, Abu Hasan Krueng Kalé. Na neuturi mak Abu Hasan Krueng Kalé. Abu Hasan Krueng Kalé lahé di Saleuem Pidie. Masjid Langga tanoh wakaf lé ayah Abu Hasan Krueng Kalé. Kuburan ayah Abu Hasan Krueng Kalé saboh umpung ngon Teungku Chik Panté Geulima Pidie Jaya. Abu Hasan Krueng Kalé geumeukawen u Aceh Rayeuk, jeuet keu Aceh Rayeuk. Geubunan Syekh Tujoh. Syekh Haji Hasan Krueng Kalé nyan Syekh Haji Hanafiah. Syekh Haji Hanafiah nyan Syekh Haji Abbas. Syekh Haji Abbas nyan Syekh Haji Abdul Rahman. Syekh Haji Abdul Rahman Teungku Syekh Haji Fadil. Syekh Haji Fadil nyan Syekh Haji Lak Badah. Syekh Haji Lak Badah nyan Syekh Haji Al-Haurani Ibnu As-Sab'ah dari Makkah, geubunan Syekh Tujoh, Abu Hasan Krueng Kalé. Ahli nyan, nyang peuislam Raja Batak, Teungku Chik Panté Geulima Pidie Jaya, nyang peuislam Raja Batak. Nyang boh nan TNI di Indonesia, Bapak Syamaun Gaharu Teupin Raya. Pakon boh nan Syamaun Gaharu, Gaharu gadée Harun, gadée nan mak, Harun nan yah, geuboh nan Syamaun Gaharu. Gobnyan cipta nama TNI di Indonesia, nyan dari Pidie. Alai nyan lom sidroe teuk. Nyang cipta MUI, Majelis Ulama Indonesia, Abu Abdullah Ujong Rimba, Pidie. Gobnyan cipta nama MUI, dudoe MUI Jakarta, di Aceh geuboh nan MPU, Majelis Ulama Nanggroe Aceh. Iskandar Muda hemat umu 19 thon, ka jatah duek sultan. Hana geuteurimong jatah sultan Iskandar Muda, geujak beuet lé gata duek lé Allah, ho geujak beuet, keunoe Pidie. Bak soe geujak beuet? Bak Teungku Chik Dirubée. Nan geusoe mak nan Teungku Chik Dirubée, Dayeng Mansur. Nan Teungku Chik Dirubée, Dayeng Mansur. Keunan geujak beuet Iskandar Muda. Ayah Iskandar Muda Meukuta Alam di Meureudu. Geumeukawen Raja Meukuta Alam keudeh Darul Kamal Aceh Rayeuk, Peukan Bilui, aneuk Raja Darul Kamal. Nan mak Iskandar Muda Sri Ratu Wangsa, ayah di Meureudu, Pidie. Nyan, ayah Iskandar Muda. Geumeukawen u Aceh Rayeuk, lahé lah Iskandar Muda. 19 thon umu Iskandar Muda, geujak beuet keunoe Rubée, bak Teungku Chik Rubée, Pidie. Gèt that-that malém geuka beuet. Geukheun lé Teungku Chik Rubée, Iskandar Muda, gata ka jeuet tawoe u Aceh Rayeuk, gata jabatan gata peumimpin nanggroe Aceh, Sultan Iskandar Muda. Maka lôn amanah bak aneuk-aneuk lôn nyang muda-muda nyang jeuet-jeuet keu aneuk geutanyoe peujuangan GAM, beukateupue nyan po nanggroe Aceh nyoe lhèe droe. Ngon nyan ka musyawarah teukeudi kamoe hana lé singoh. Lhèe droe po nanggroe Aceh. Gubernur kon po nanggroe Aceh. Bupati kon po nanggroe Aceh. Menteri kon po nanggroe Aceh. Presiden leubeh-leubeh kon lom nanggroe Aceh. Kon nyan po. Po nanggroe Aceh nyan lhèe droe tok. Ngon nyan ka musyawarah nyan maséh Aceh. Toh lhèe droe? Nyang peutama Tuanku Sultan. Nyang keudua Teungku Raja, amphon tawoe ulèe balang. Nyang keulhèe Teungku, nyan po nanggroe Aceh. Hana nanggroe di donya nyoe nyang geuboh nan Teungku keucuali Aceh. Ma ulama toh, ulama laén, abah, abun, abana, abati, abu, walid, ayah, tu, walidi, nyan ulama. Lé ulama nyan geupiléh sidroe kalangan ulama beujeuet keu raja, geuboh nan Teungku. Setiap raja, ku, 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 raja, tuanku, raja, teungku, raja, teungku, raja, ulama tapi raja, untuk ngon nyan ka musyawarah nyan baru beutôi nanggroe Aceh. Maka po nanggroe Aceh lhèe droe. Maka 13 droe ulama lam buku Aceh, di dekat di Seunok Rayoh hana beurani peugah lé cok buku balon Banda Aceh. Teungku di Bitai dari Turki ahli hisab. Ahli hisab kon carông piep rukok ya, carông kalon kutika. Teungku di Anyong dari Arab. Teungku Lam Peuneun, pelindung tanaman lada, ahli pula lada. Teungku Abdul Qadir, Islam 100%. Meusidroe hana Abu Badar Teungku. Teungku Lam Pisang, mempunyai ilmu kebal. Hana peue jak plè nyang di Belanda mak sinalih, ujah mampan. Teungku Lam Pisang. Teungku Pantai Ceureumen, pencetus khanduri tulak malam. Weuet ibu bak simpang jalan, lheueh beureuntée, teudakwang, khauri blang, khauri meuleuk, khauri laôt, khauri glé, khauri peuti beuja padé, Lalu teujoh bajèe kayèe, nyan buet Teungku Pantai Cermin yang pencetuskan bala. Maka nyang keudua nyang kon bid'ah, nyang keukheun bid'ah, nyang apa pasal jak deh. Hana leubeh dah. Nah, nyang keu bid'ah. Nyan ulama. Lhèe blah droe ulama. Nyan Teungku dibôh keunoe keudéh kuburan di Aceh Raya, ahli pengobatan untuk mendapatkan keturunan. Nyang sidroe teuk ka tuwoe lam amat, buku tuwoe leumé. Sumpah diucapkan di kuburannya, dianggap majeut. Teungku Lhok Tapak Tuan, Teungku di Ujong Riting, dan banyak teungku-teungku laén. Nyan mandum hai mak po na Aceh raja, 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 hana guna nabu. Nyan dum hebat nanggroe nyan. Maka Teungku Chik di Tiro, Teungku Chik di Rubai, gurèe Iskandar Muda. Geubeudôh Iskandar Muda, geujak woe u Aceh Geudong Sultan. Geubeudôh Teungku Chik di Rubai geumeurangkap u Aceh, geumeureumpok ngon Iskandar Muda. Pocut, trok langkah lôn keunoe lôn keujak meumadé bak droe Pocut. Peuna na bu, seulama hana Iskandar Muda dalam dayah, dayah terasa sepi. Maka trok langkah lôn tuan keunoe Abu, Pocut, lôn jak lakèe Iskandar Muda, lôn keuneuk peunikah ngon lôn Putroe Sani neubri. Gèt Abu, lôn lakèe idin bak abang nyoe. Geuidin lé abang mak Iskandar Muda, peunikahlah Iskandar Muda ngon Putroe Sani, aneuk Teungku Chik di Rubai Pidie. Aneuk geumeukawen Iskandar Muda ngon aneuk Teungku Chik di Rubai Pidie, lahé aneuk mak dua boh. Nyang peutama Sri Sultanah Tajul Alam Ratu Safiatuddin Syah Dzillalahi fil Alam. Nyan Pidie siblah, Aceh Raya siblah. Aneuk lahé saboh teuk inong ka tuwoe lom nan hana leumé buku nyan. Nyang keulhèe, Mirah Kukuh Abdul Jalil Syah, aneuk bak Putri Gayo. Maka Iskandar Muda Mirah Kukuh keunong raja. Pakon? Dijak peungaroh difitnah Mirah Kukuh geumeuzina ngon putri istana. Iskandar Muda ka peudong huköm saboh di Aceh, huköm zina rajam, beurangkasoe mantong zina teutap rajam. Nyoe ditudoh aneuk lôn dimeuzina. Peue lôn rajam atawa bèk? Geuseumayang tahajud Iskandar Muda seubelah lakèe peutunjok bak Allah, "Ya Allah, aneuk lôn hana lôn kalon dimeuzina, tapi ditudoh aneuk lôn meuzina. Meunyoe hana lôn rajam aneuk lôn, pakri lôn rajam aneuk gob, ya Allah, singoh. Nyang meunan teuseurah bak droe, Allah neujok peutunjok bak lôn. Mirah Kukuh lôn rajam atawa bèk?" Keuputosan Iskandar Muda, Mirah Kukuh wajéb rajam. Masalah meuzina teuseurah bak Allah. Iteubiet kata-kata dua krek, watèe keuneuk rajam Mirah Kukuh, mantong meutuléh lam buku Aceh. Maté aneuk lôn meupat jerat, maté adak hana pat tamita. Wahai ulama Aceh, lihatlah di hadapanku anakku satu-satunya Tok Agam. Meunyoe maté aneuk lôn meupat jerat, maté adak hana pat tamita. Nyan kata-kata Iskandar Muda watèe geurajam Mirah Kukuh lam buku Aceh. Nyan ban mak bak geupeudong huköm di Iskandar Muda di Aceh. Rot geuwoe Iskandar Muda bak Putroe Sani keunoe Rubai mak, geuboh nan saboh di Teungku Chik Rubai, Lorong Syarif. Iskandar Muda watèe geulinto barô geuwoe Putroe Sani, na geupeugöt jurông saboh di Teungku Chik Rubai, geuboh nan Lorong Syarif. Makna Lorong Syarif, lorong mulia. Jinoe mak Lorong Syarif nyan ka geuubah lé ureueng geutanyoe di sinoe di Rubai, geuboh nan Lorong Ceurapée. Lorong Ceurapée. Mohon perbaiki kembali. Bak duek-duek pun dijaga, hai Syarifi, peue Syarifi kon Ceurapée, ka geuboh nan Lorong Ceurapée. Padahai geuboh nan di Teungku Chik Rubai Lorong Syarif, lorong mulia neugoe Iskandar Muda, mak. Nyang keujeuet hai mak peunteng that-that tapuwoe adat istiadat keumbali di Aceh. Nyang puwoe adat Aceh droe mak ureueng inong-inong. Kon kamoe agam. Neupuwoe adat-adat droe ureueng inong-inong nyang puwoe. Kenapa keu lôn tuan peugah lagèe nyan? Geutanyoe ngon Rasulullah hana jiôh keuturonan mak. Meunikah Ali dengan Fatimah melahirkan dua orang putra, Hasan dan Husain. Dari Saidina Husain melahirkan seorang putra, Zainal Abidin. Dari Zainal Abidin melahirkan seorang putra, Jamadil Kubra. Dari Jamadil Kubra melahirkan seorang putra, Maulana Kabira. Dari Maulana Kabira melahirkan seorang putra, Maulana Ishaq. Maulana Ishaq menikah dengan putri Sunan Giri, melahirkan dua orang putra. Yang satu Raden Rahmat tinggal di Jakarta. Yang satu lagi Malik Ibrahim dari Keunoe Aceh nyang kuburan di Mugo Rayeuk Meulaboh. Tujoh boh keuturonan Aceh ngon Ali bin Abi Thalib. Ulôn tuan na geuundang keudéh Mugo Rayeuk u Kawai 16. Geusambot lôn tuan di masyarakat Mugo Rayeuk adat Aceh Barat. Geupeuduek lôn tuan di Kaso Kuneng. Di sampéng lôn tuan na geupeuduek bantai kuneng dua boh. Rot uneuen lôn tuan geuduek ureueng tuha sidroe umu nyan 90 thôn, geupakèk pakaian adat Aceh Barat, pakaian Teuku Umar Johan Pahlawan. Cukup tuha ka ureueng. Lheueh pajoh khauri lôn tanyong bak ureueng tuha nyan, "Abu, pakon geuboh nan gampông nyoe Kawai 16?" "Oh, Teungku, Sebab-sebab geuboh kawai 16. 16 droe ureueng 'oh that-that han duek. Tatimbak hai pajoh aneuk udeb kubai geuh, geukawai Teungku Majohan Pahlawan. Geuboh nan kawai 16, peungawa Teungku Majohan Pahlawan 16 droe ureueng, geuboh nan kawai 16. Nyan ban keujadian nama-nama di gampông geuboh nan mak, maka beureukat-beureukat that nama gampông. Nyan Maulana Ishak hai mak, rhot keudeh u Takengon. Peungaroh di Aceh, beda bahasa, beda sejarah di Aceh. Pane neuwoe Teungku, neuwoe di Meulaboh. Hareuet neuwoe, rot gunong Guruteh, kon Guruteh mak, Guru Geuthèe. Ibalek inan Guruteh, Guru Geuthèe. Na saboh makam di ateueh pucak dan pajoh-pajoh u muda sinan, nyan Guru Geuthèe, nama Syekh Amri. Hana tho-tho ié bak kubu nyan. Geuboh nan lé ulama jameun Guru Geuthèe, ibalek inan Guruteh. Pane neuwoe, neuwoe Banda Aceh, hareuet neuwoe rot gunong Seulawah, kon Seulawah, salawat, seulaweuet keu Nabi, tabalek nan taboh nan Seulawah. Maulana Ishak rhot keudeh u Gayo, geuboh nan lé ureueng Gayo Gampông Itak, padahai kon Gampông Itak, Maulana Ishak atawa Keurajaan Ishak, geuboh nan lé ureueng Gayo Gampông Itak dalam bahasa Gayo. Peungaroh bahasa di Aceh beda, gadôh sejarah di Aceh. Padahai Maulana Ishak mak ureueng hebat that-that lam nanggroe Aceh. Geupeurintah di Iskandar Muda jak peuislam ureueng Asia Tenggara, teumasok geupeuislam ureueng di Pulo Jawa. Trok keudeh geupeupuléh sakét aneuk raja, sidroe aneuk raja Prabu nyang keulimong Jawa Timur, kana jeuet ubat aneuk raja, Raja Prabu nyang keulimong Jawa Timur, geupeunikah lé yah geuh ngon putri Sunan Giri, Maulana Ishak, melahirkan dua orang putra. Yang pertama Raden Rahmat, kedua Maulana Malik Ibrahim nyang rhot keudeh Aceh, geumeukawen ngon putri Sunan Giri. Maulana Ishak geukirém lé Iskandar Muda jak peuislam raja Cina u Provinsi Shanghai. Nan raja, Raja Xiang Ho. Dikalon lé raja Cina seulama na Maulana Ishak bak Cina, leupah lé awak Cina teubiet agama Hindu dan agama Islam. Iyo Cina nyan. Peue doa dipakai ulama Aceh, orang Hindu keluar agama Hindu, masuk agama Islam. Óh lheueh nyan raja Cina nyan cukup yo ka Aceh, sabab di Aceh na raja, termasuk raja inong cukup hebat, mak ureueng inong. Pasukan inong badai Laksamana Malahayati. Nyoe meunyoe geujak Laksamana Malahayati keunoe Provinsi Shanghai meunyoe geuprang bisa talo. Karena Laksamana Malahayati pasukan inong badai cukup berani di donya. Maka raja Cina nyoe teuakai, langsung diangkat aneuknya inong menjadi raja untuk silaturahmi keunoe Aceh ngon Laksamana Malahayati. Nan aneuk raja Cina nyan mak, Putroe Neang Teng Meng. Neang Teng Meng diangkat menjadi raja untuk silaturahmi sigohlom geujak raja Aceh keudeh. Laksamana Malahayati geujak keudeh, dikirim aneuk lé keunoe silaturahmi, dibersaudara antara aneuk raja Cina ngon Laksamana Malahayati, diangkat aneuk menjadi raja. Dikirim keunoe Aceh mak aneuk keunoe, silaturahmi ngon Laksamana Malahayati. Dikirim teuntara keunoe Aceh 100.000 droe. Jai that dikirim teuntara. Teuntara dari Cina pakai bajée koko takot Shanghai. Maka di Aceh lahé bajée koko takot Shanghai dipakai ulama-ulama. Ya, nyan bahasa Cina ya. Kon bahasa Aceh. Koko takot Shanghai lagée bajée lôn tuan. Koko bahasa Cina, abang bahasa Aceh. Takot Shanghai lagée bajée lôn tuan. Nama provinsi nanggroe Cina, Provinsi Shanghai. Nyang geuboh nan bajée koko takot Shanghai. Nyang takheun bahasa Aceh, bajée abang takot lurus. Nyan bahasa Aceh. Geuboh nan koko takot Shanghai. Nyan tuléh bahasa Aceh. Kirimlah keunoe Aceh. Geusambot baik mak raja Cina lé Laksamana Malahayati. Ngon peue geusambot? Ngon payong kuneng. Nyan uroe nyan mak lahé payong kuneng hana ija ngon wajah kuneng. Lagée warna nyan payong. Ngon payong kuneng geusambot raja Cina lé Laksamana Malahayati. Óh lheueh geusambot raja Cina ngon payong kuneng, ureueng geudong Laksamana Malahayati mak. Ureueng geusambot bak Pasai Eungkôt Peunayong jinoe, rot lam pulo geumeudarat rot Krueng Aceh, geuteungoh bak Pasai Eungkôt Peunayong jinoe ka geudong di Pak Min di sinan geumeudarat. Putroe raja Cina. Geusambot ngon payong kuneng. Uroe nyan keu lahé di Aceh, sambot dara barô ngon linto barô, wajéb ngon payong kuneng, geupeugah lé Laksamana Malahayati, geupeuhareuem ngon payong itam, geupeuhareuem ngon payong mirah, geupeuhareuem ngon payong ijo. Payong itam geupeuwajéb intat jeunazah u kuburan, payong ijo sambot ulama-ulama, payong mirah trok Megawati sigoe-goe ataupun Mualem, nyan nyang payong mirah. Tapi meunyoe payong kuneng, teutap sambot linto barô ngon dara barô. Uroe nyan keuh geuboh nan gampông saboh di Kutaraja, Gampông Peunayong. Soe boh nan Peunayong? Laksamana Malahayati nyang boh nan Peunayong. Pakon boh nan Peunayong? Geupeupayong raja Cina ngon payong kuneng, geuboh Sampai dikibur agam. Hebat that inong Aceh. Maka wajar inong Aceh beujeuet keu DPR, beujeuet keu DPR RI, beujeuet. Hana bangai inong Aceh. Geucok putroe nyang timieng puwoe istana. Trok istana keudeh geutanyong, lidah samana malai hati, "Tuan putroe, kenapa enggak datang tuan raja ke Aceh?" Nyoe basa nyoe peugah hana geujak lakoe aneuk keunoe. Watée nyan mak geuklik putroe nyang timieng seudeh, meurijih-rijih mata geujaweueb deungon seudeh, "Wahai Laksamana Malahayati, terima kasih atas bertanya. Saya tidak punya suami. Jumlah suami saya 95 orang. Semuanya meninggal dunia ketika bersetubuh dengan saya." Astagfirullahaladzim, 95 droe lakoe droe mandum meninggal dunia. Ya, ketika bersetubuh dengan saya. Kenapa sampai begitu, wahai Laksamana, wahai putroe nyang timieng? Ini rahasia, ya. Saya diangkat menjadi raja oleh ayah silaturahmi dengan Laksamana Malahayati ke Aceh. Nenek saya di Aceh menganggap banyak dukun-dukun sihir, banyak ilmu-ilmu sihir, banyak penjahat-penjahat di Aceh. Karena saya putri tercantik di Provinsi Shanghai, nenek saya takut saya diperkosa orang tak tanggung jawab. Secara diam-diam nenek saya memasukkan mintra beracun dalam tubuh saya, dari ujung kaki sampai ujung rambut. Sampai malam ini masih ada mintra beracun dalam tubuh saya. Maka tidak ada seorang laki bisa sentuh tubuh saya, semuanya mati meninggal dunia. Astagfirullahaladzim, lam tuboh droe mintra beuracon nyoe, hana ureueng agam nyang jeuet meukawen ngon lôn, mandum maté. Geuci cuba lé Raja Aceh, teutap meuninggai sidroe Raja Aceh di Aceh. Nyang laén mandum meuninggai nanggroe Cina. Oh, mintra beuracon lam tubohmu, ya? Ya. Apakah saya masih ada jodoh? Insya Allah, dengan berkat negeri Aceh ini, jodoh kamu di Aceh ini, wahai Laksamana Malahayati. Wahai putroe nyang timieng, siap kamu mengucap dua kalimah syahadat? Saya siap mengucap dua kalimah syahadat, asalkan saya dapat jodoh di Aceh. Geupeutamong Islam mak putroe nyang timieng lé Laksamana Malahayati. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Geupeuucap dua kalimah syahadat. Geutamong Islam Raja Cina mak putroe nyang timieng lé Laksamana Malahayati. Lheueh geutamong Islam, geusingkatkan nama lé Laksamana Malahayati nyang teuhôi jinoe mak Putroe Neng. Nah, nyan Putroe Neng. Nama asli Meang, bahasa Cina. Tingming nama gampông. Lheueh geupeutamong Islam lé Laksamana Malahayati, geusingkatkan nama, geuboh nan Putroe Neng. Nyan na gamba bak ulôn tuan sebelum beliau Islam dan na gamba bak ulôn tuan setelah beliau Islam. Oleh geulamar di sidroe ulama Aceh, Teungku Syekh Hudam, lakoe Putroe Neng, dari nanggroe Hudam keuh nyoe, aneuk Abu Lam Peuneun, nama gobnyan Sayyidina Abdullah bin Abdullah Bani Hasyim, Habib lakoe gobnyan. Nyan keuh ureueng hemat nyang jeuet dawa bisa bak tuboh Putroe Neng, geumeukawen ngon ulama Aceh. Lahé aneuk inong, inong, inong hana aneuk agam. Maka matang leumpang dua lhok seumawe, bireuen le that-that ureueng inong Aceh keuturonan Putroe Neng. Dub nan mulia nanggroe nyang geubri lé Allah Subhanahu wa Taala. Maka peunteng that-that mak tapo adat istiadat tanyoe. Nyang kié lagèe lôn peugah bunoe hemat, adat istiadat ka tatuka-tuka di tanyoe mah. Ureueng jameun kadang teuka keuhai aneuk-aneuk beujeuet war ibu. Watèe molam beujeuet teurapam, 'oh buleuen Isra beujeuet teuleumang. 'Oh buleuen Ramadhan beujeuet teutimfan, 'oh uroe raya beujeuet teuboh lu. Ngon kueh bingkang beu-ék peusaban, ngon kueh luwa beujeuet neuh lontong, ngon saté mantang beujeuet neuh reunang, ngon kuah daleuca beujeuet tot adèe, 'oh tapé ngon bingkang, 'oh jampang-jampang, buleuen puasa beuceureung magun, peugöt hiasan, 'oh jampang-jampang, linto barô teuka, beujeuet seumula, watèe molam beujeuet neumpang, ngon mayum tika beujeuet ceumeucop, deungon wéng kilang, 'oh jampang-jampang, neutampai ija, neupeugöt wirid, 'oh meu'en arisan, 'oh jampang-jampang, musibah teuka peugöt keulompok, lakèe bantuan peugöt kumpulan ibu PKK. Nyang puwoe adat istiadat Aceh droe uli inong-inong kon kamoe agam beucarông magun. Jinoe kadang-kadang tajak bak khauri, bak muleut, tapajoh muleut, rasa makanan ka beda. rendang hawa, ban ditagun pat neng tapajoh. Nyang keu gadoh, hana lé cara-cara ureueng inong Aceh ma. Jinoe lagèe Banda Aceh mak apam, hana muphom lé kamoe deh. Sinoe muphom macam mak apam? Muphom. Apam hai mak nyan bahasa Aceh. Bahasa droe asli afwan bahasa Arab. Pakon meunan afwan, ureueng Arab nyang na meusalah ngon huköm adat kota Mekah geudenda 100 apam. Pakon teupeu geudenda ngon apam, pakon ngon timphan, mantong timphan mangat peugöt jih. Timphan mangat bak tapeugöt keu lagèe apam. Apam payah bak tapeugöt, han jeuet balek jih. Nyoe tabalek apam, balek donya. Maka seujarah-seujarah ureueng apam diyueb bèe ngon di ateueh beukrong asam, keugunan apam. Ha, nyan kueh adat padub di Aceh. Ilôn hai mak di Banda Aceh na peugah perlombaan teut apam di kota Banda Aceh. 30 droe ureueng inong dari Pidie tinggai di perlombaan teut apam. Nyang carông-carông teut apam keuneuk hadiah kompor gas saboh-saboh. 30 droe ureueng inong perlombaan teut apam, 27 droe nyang hana item leukang apam bak punggong beulangong. Hana lé cara ureueng teut apam. Hana leukang apam. Payah tadendeng bak leukang apam punggong beulangong pun. Karena hana droe lé bak gadôh teupông. Nyan kueh adat ma. Nyan di kota Makkah dalam gadôh adat nyan ma. Ilôn ngon Abu Piah Pasi teumasok Abu Imum Syik. Kamoe sempat rawon-rawon kota Madinah geumè lé Abu Piah Pasi jak pajoh apam ureueng Arab. Lôn kalon apam ureueng Arab ma hana saban lagèe apam di Aceh. Bèk lé peue lagèe geuh peugah keu apam di Aceh. Apam ureueng Arab ma, jôh that beda ngon apam ureueng Aceh. Apam ureueng Arab ma le rayeuk Dubai. Anu mungkin tapeugah nyan, kan lagèe pun tapeugah. Apam ureueng Arab ma le rayeuk Dubai, binoe keu apam. Ngon Abu Imum Syik kamoe pajoh apam ureueng Arab. Dubai inoe. Tapi cara pajoh apam ureueng Arab memang ngon kuah lontong, bukan lagèe tanyoe sinoe, ngon kuah lontong. Apam ureueng Aceh mangat, ngon ubi tipéh jih, tapi mangat. Pajoh ngon u tanyoe, ha, ngon kuah tuhèe. Nyan kueh adat nyang peudong lom ulama jameun. Nyan adat nyang hana teupeugah-peugah. Neukalon mak linto barô jameun. Linto barô jameun lhèe buleuen diwoe bak dara barô, keuneuk jih pajoh u tamah, malèe dara jameun. Nyan adat nyan. Ilôn takeuneuk woe bak dara barô geukheun lé mak nyan, na kawoe keunoe. Kuwoe mak pajoh u tamah dua nilai, pajoh u lhèe rumoh. Bèk pajoh-pajoh u tamah mak dua malèe. Nyan kan lhèe buleuen kamoe woe bak dara barô keuneuk meudeh pajoh u tamah. Mak dua lôn susah. Peue lé repot hati ni. Hana pajoh-pajoh sapeue beulacan tu payah. Peugah kuboh lingoe hai pajoh lôn mak. Gaya teupeu beurasa terasi, kuculok bak ubi, peugah hai pajoh. Padahai lôn mak habéh rot nyan pajoh, tapi kamoe peutheun malèe. Nyan dum itu baru jameun. Lhèe thôn linto barô kayue bak mak tuan gohlom puléh malèe. Meunyoe mak tuan geuwoe keudè, linto barô dari rumoh ka neujak keudè meurumpok saboh jroh ngon mak tuan, nyan nyang kon mak tuan grob ladôm pageue meulintèe jroh lam jroh. Nyan lhèe thôn. Nyan malèe jameun nyang beuka teupeu. Linto barô jameun tujoh malam kayue bak dara barô, linta linto gohlom teuplôh boh danggôi dara barô. Hana meucukèh kamoe lom, malèe rata. Nah, tujoh malam, kakak. Dara barô keu ujong gampông, dara barô linto barô keu ujong para, lé dah beureh. Padahai hanjeuet peulikot lakoe mak dosa, nyan inong lôn meukawen, hanjeuet jeuet bibi rhung lakoe phon jih dosa nyan beuh. Watèe lôn meukawen, keu dara barô ateueh linto, keu linto ateueh dara barô, nyan geuyue di Nabi lagèe nyan. Miseue jeuet lagèe peulikot lakoe sagoe lakèe meu'ah ban, neupeumaáh keu seumula, indak mo sakét keu ié, hanjeuet kuéh keunan, maka peulikot droe, nyan jeuet lakèe di. Man di dara barô jameun peulikot lakoe malèe that-that, mak barô nam malam woe linto. Di dara barô sira éh keu ujong mata ujong para blek, blek mata saté di dara barô nam malam bang geuwoe bak lôn han meugeugli, aku tiga dam di keu cici tiga. Nyan dum lam pikiran ni. Dom drien mantong kamoe lhèe malam. Dom drien. Di linto barô sira éh blek, blek mata ujong gampông. Ka nam malam kuwoe bak dara barô keu dalam doa kiban dah mulai phon. Nyan dum bangai linto barô jameun. Bak lôn tuan mak ilèe tinggai sampai dijak peungon lijén di peurakan lijén. Jén jameun cukôp gak kai nyaman. Ijak peungon linto barô, ijak rakan dara barô. Gèt that ijak jén meunan ijak peulumpo bak linto barô. Sang-sang ijak pajoh mi cadok brong-brong dua ngon dara barô. Lam lumpo linto barô pajoh mi cadok brong-brong. Ijak ngon dara barô brong-brong, boh mi cadok dua boh piréng. Geupajoh, geupajoh, geupajoh mi cadok lam lumpo ka sidap pingan. Padahai mak kan geupajoh linto barô kon mi cadok. Boh langgôi peurumoh, geumamoe, geumamoe, geumamoe. Sidap boh langgôi keu lapah linto, tantang mi cadok brong-brong lijén padé. Pajan beucok rahsia sigoe, lam boh langgôi lam barô na kép supé teumoh teudong bak langèt linto ka paléh boh langgôi lagoe nyoe, oh ma, oh laba. Di dara barô ka jaga bacut-bacut kai thèe, oh kai. Ka kiamat boh langgôi lôn bak mama-mama hebat nyan. Beudôh, deh. Ka peumeu'ah, bèk ka peugah-peugah bak ma beuh. Nyang ka teueng nikah nyoe mang ilôn tantang meulumpoh pajoh meucalok rông-rông, meunan pada boh langgôi ka kép mama. Ilôn bang paten mama, boh langgôi bunoe tantang meulumpoh di udeh kulit ibén lôn nyoe. Nyan keuh malam nyan hai mak rakan dara barô, linto barô. Nyan malèe jameun, malèe jameun. Tujoh malam ka woe linto bak dara barô, gohlom teubloh boh langgôi dara barô, linto barô jameun dum nan malèe. Linto barô jinoe malam phôn hai lôn sép jameun. Malam phôn. I kamoe meucawèk mantong peuet thôn nyan, ilôn peuet boh jok surat lagèe nyan saboh keudéh balah. Teuk lilin jroh ateueh halie kamoe baca surat tu bak cewek. Nah, subhanallah, kata-kata negeri jameun indah that-that. Bantuk surat lôn baca, jroh ateueh halie poh sa malam kamoe lhèe meungon inan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Buah rambut sekarang empat, buah langsat sekarang dua. Tulisan buruk jangan diumpat, harap surat dapat dibaca. Si Uma, memang 3 minggu hana peujeuet bu kamoe droe. Baca sebanyak tu melumpok pantun teuma tu. Sudah kubilang jalannya licin, kenapa abang pakai sepatu? Sudah kubilang adinda miskin, kenapa abang cinta padaku? Si Uma, memang. Seunang that-that kamoe cewek jameun baca sebanyak tu melumpok pantun teuma tu. Anak Arab pulang ke Arab, sampai ke Arab menjual kain. Adinda harap beribu harap, janganlah abang mencari lain. Si, subhanallah. Kata-kata negeri jameun. Di akhé surat tinggal pantun saboh mantap, mana yang mantap tinggal. Burung enggang terbangnya malam, jatuh ke dalam ladang padiku. Tidak seberapa bang kita berkenalan sebelum tahu ayah dan ibu. Si, nyan kata-kata negeri jameun mak menyentuh that-that. Peuet boh jok surat lagèe nyan lôn saboh jeuet lah. Karena lôn hana lagak tulisan, pantun pih hanjeuet lôn. Lôn pantun saboh bèk hana mangat sampai bangai that-that lagèe jeuet droe lôn. Rokok kretek merek Haji Samsu, kasihlah satu kucoba rasa. Kalau adik cinta padaku, kasihlah satu tanda matanya. Dijok gamba mak keu lôn seuôt dak Melayu mantong kubah lam moto. Nyan kamoe meucewek jameun nyak peuet thôn, barô kawén. Meucewek jinoe hai mak kon meunan ngon HP. Subhanallah. Tulisan ka gob peugöt, gamba ka gob peutamong HP tinggai teutegon-tegon mantong. Nyan meucewek jinoe ngon HP. Naudzubillah. HP dak lé meutas kakak bangsat dunia akhirat mak. Ngon HP. Alèh pernah lôn kalon meucewek jinoe ngon rekan lôn saboh bantai. Ipai Medan cewek, cowok di Banda Aceh. Beurani gadih Medan dipeudeuh keumaluan teulanjang bak cowok Banda Aceh. Cowok hana segan-segan buka pakaian peudeuh bak cewek keudeh Medan. Nyan meucewek jinoe. Na neupeugah rumoh nyoe semi permanen, di watèe permanen. Neupeugah kama sadé saboh, si kakak saboh, si abang saboh, bintéh bak meureubo. Nyang bèk jitamong pancuri. Pancuri memang hana jitamong, tapi lam kama si kakak seumalam na jitamong agam. Lam kama si agam seumalam jitamong sineuk lewat HP tangan-tangan jinoe. Nyan hebat cara meucewek jinoe mak eu, nyan cukup gila. Maka peunteng that-that mak didik aneuk bansa di gampông meunan that ngieng. Oh ka jeuet keudroe jeuet tawa. Bak ranting di mah ka rasoe watèe tahida. Nyang keujeuet keutika ureueng nyang ka teungku, meunyoe Aceh mulia that-that, bukan Aceh geubri bala lé Allah, geubri tsunami lé Allah. Geubri tsunami Allah di Aceh mak, karena Allah sayang keunan keu Aceh. Ulôn tuan watèe di Malaysia, di Padang Balang, ditanyong lé sidroe aneuk gadih di Yordan. "Ustaz, kenapa Allah berikan bala ke Aceh, kenapa tak ke Bali saja?" Brat bak tajaweueb. Nyan ikah na keupeurara manoe. Na, na itu ék teukeramé meuseujid. Na, na karah, lôn rhah pakon karah, hana layak itu ék manoe ateueh teumpat suci. Lam geureupoh na itu ék manoe, le itu ék manoe, na karah. Lam geureupoh teungku kupeue lam teumpat tu ék manoe. Nyang kah tanyong bunoe meunan cit, pakon geubri bala di Aceh, ya Allah, pakon hana Bali mantong. Di Bali mah hana payah geubra teumpat na ék manoe sinan. Adak pejabat-pejabat di Aceh watèe ka leupeng keudéh Bali, ya ho-ho keudroe. Sithon tiga jak mé keudéh, teumpat na ék manoe. Di Aceh mah hana layak di na ék manoe ateueh keramik meuseujid, maka geubri tsunami lé Allah Subhanahu wa Taala. Nyang keusa. Nyang keudua, andai kata hana geubri tsunami di Aceh mak, Aceh beumaté ma GAM RI hai tem damai. Beumaté ma bansa Aceh hai tem damai RI. Geudamai lé Allah ngon tsunami. Watèe lheueh tsunami takalon pamflet meutuléh, "Damai itu indah." Memang hana salah damai itu. Tapi di Aceh kon damai itu indah. Indah itu karena mau berdamai. Kon damai itu indah. Indah itu karena mau berdamai. Andai kata hana geubri tsunami lé Allah, geumaté mai bansa Aceh nyoe han tem damai lagèe nyoe. Geubri tsunami lé Allah. Lôn tuan watèe tsunami, tujoh droe meuninggai keuluwarga di Banda Aceh. Lôn tuan di Peri di Gampông Jalan Muhammad jam 4 uroe malam, opname lôn tuan bak rumoh sakét umum Kesda. Watèe nyan lôn tuan phon Jalan Ahmad Dahlan beumacan-macan cara sira phon. Sidroe ureueng agam sampoe lôn sira geuphon gaga. Nyang sidroe geukheun qul huwallahu ahad. Nyang sidroe teuk ureueng tuha rot ulôn hana geuteupeue kheun lé, geukheun doa lheueh bah, Allahumma rabb hadhihi da'wati tammah sira geukheun. Rot ulôn sidroe ureueng inong mah geutijik pinggang teuka, geutijik bayi teuka. Di nyan hana geumeuratéb dan hana geumeucap. Iteubiet nari daba ka paléh teungku, ka paléh cukup manyang jih teungku. Geutijik bayi sampoe abéh umu bak hotel Aceh teuka ka paléh meukeun. Meunan cara watèe tsunami mah. Ulôn tuan opname bak rumoh sakét Kesda 4 uroe malam, dipo lôn tuan Trienggadeng, aneuk dioperasi tuboh lôn di teuntara Trienggadeng, 21 uroe lôn balek lôn Banda Aceh, jak seutôt keuluwarga meuninggai. Hana lôn tuho jak mak sidroe lôn sagai Banda Aceh, keuluwarga hana meurumpok. Lôn droe nideh sikét sampai lôn teuk lôn duek dan teuteupeu lôn peuék Quran saboh. Lôn mita ayat tsunami, pat ya Allah ayat tsunami lam Quran. Geubri lé Allah malam keulhèe meurumpok ayat tsunami, padahai mak lam surat Yasin. Peureuséh lagèe lam surat Yasin, hana meuleusét bacut neujiwoe neujikalon. Baru saboh ayat Al-Quran. 370 ribèe droe meuninggai manusia di Aceh. Rot nan damai Aceh baroesa nyang buka teupeue lewat droe. Lôn kalon lam surat Yasin. Peureuséh hana meuleusét. فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون. Dan tidak sempat pula pulang ke rumahnya. وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون. Apabila Kami kehendaki, Kami tenggelamkan mereka, tidak ada penolong baginya, إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين. Kecuali ateueh rahmat Allah gata seulamat, meujak peuniti bak beungoh nyan. Peureuséh lagèe lam surat Yasin, hana meuleusét. Neupatéh mak meutuwah hana bohong Al-Quran. Peue nyang geupeugah lam Quran trok. Pulo Jawa ka rasa tapi hana geuakui lom. Nyang gak nyan kon musibah, kon bala, hana rusak posisi mati. Alai nyan banjir Pulo Jawa dipeusalah bupati. Ipeusalah Yanis, padahai banjir, ipeusalah Yanis. Hana dipike nyan bala geubri Allah, hana dimaku lom. Meuleudak gunong keu peudugoe. Di Aceh peudugoe keuneuk meuleudak gunong beurapi mak. Keuneuk meuleudak gunong beurapi timpang hai. Geutunda-tunda geupeutrön bala Allah. Karena Aceh nyoe cukup mulia geubri Allah Subhanahu wa Taala. Maka lam surat Yasin 370 ribèe droe meuninggai. Watèe nyan awak Dalail Khairat di kota Banda Aceh yue karang saboh nazam, lôn teungku neukarang saboh nazam tsunami lôn karang lôn bagi lam Banda Aceh. Irama jih meunoe. Wahai saudara tuha muda inong agam, cuba neupike ureueng maté tan kuburan. Aceh lhèe sagoe asai nanggroe keurajeuen, sapeue hana lé, abéh dimé lé geulumbang, ié laôt teuka geukheun bala lam Quran. Meunyoe tsunami bahasa di ureueng Jepang, meulaboh kota deungon lamnoe dan calang, le that dum ulama ka abéh syahid lam geulumbang, manyét dum dirôn ka dituson lam kuburan, trok bantuan relawan nanggroe di luwa, keudéh ulée lé bandum saré hana meupat, ya nasyid meuseujid dum aneuk miet di meusapat, teutuek ka reuntoh abéh duroh deungon tiang, neuheun hana lé, sanoe karé ka lagée blang Syiah Kuala deungon kota dan Kedah, ureueng hana lé, le that maté geuwoe bak Allah, gampông lam buoe bak teumpat duek sapat hana lé, ya nasyid meuseujid, tangieng meuklik-klik bak binéh panté. Ulôn tuan ka lheueh troh keunan seumbahyang luho, watée lôn kalon ateueh meuseujid ié mata lôn ro. Polisi dan teuntara, seunjata dan peurleungkapan, pistol ngon budi, abéh reuléh lam geulumbang Syiah. Gampông lam buoe bak teumpat duek sapat hana lé, nyang na syiek meuseujid, tangieng meuklik-klik bak binéh panté. Ulôn tuan ka lheueh troh keunan seumbahyang luho, watée lôn kalon ateueh meuseujid ié mata lôn ro. Polisi dan teuntara, seunjata dan peurleungkapan, pistol ngon budi, abéh reuléh lam geulumbang. Polres ngon Polda seureuta sapeue hana lé, abéh dimén lé geulumbang. Geubri tsunami lé Allah di Aceh, karena Allah sayang kepada ureueng Aceh. Andai kata hana tsunami, Aceh maté mahé di damai NKRI, ngon nyan lahé damai mak nyoe. Maka Aceh cukup mulia geubri lé Allah. Nyang keujeuet hai mak, pakon geuboh nan Aceh nyoe tanoh rincong. Geuglam rincong geuboh lé Sultan Iskandar Zulkarnain. Masa Nabi Musa alaihissalam lam Gunong Seulawah, lahé Seulawah Dara, lahé Seulawah Agam, geuboh nan Aceh tanoh rincong. Soe glam rincong? Sultan Iskandar Zulkarnain masa Nabi Musa alaihissalam. Sultan Iskandar Zulkarnain lahé saboh cucoe, geuboh nan Syekh Ibnu Batutah, pat tinggai di Pulo Ruja. Pulo Ruja hai mak, Pulo Aceh. Pakon geuboh nan Pulo Ruja, geugleueng ija dua krek, mirah sikrek, putéh sikrek, geuboh nan Pulo Ruja. Watée Sultan Iskandar ka meuninggai ka geuboh bak Allah, geupike lé Syekh Ibnu Batutah, bék gadôh seujarah, geucok ija nyan dua krek geupeukab bak teungoh, geucok bak teungoh, siblah mirah, siblah putéh, geulipat ngon luwat geupeuduek ateueh putéh tameh rumoh ureueng Aceh. Soe saja bak rumoh Aceh wajéb boh beundera mirah putéh. Beundera mirah putéh nyan kon lambang Republik Indonesia mak. Di Jakarta ka lheueh lahé beundera mirah putéh, di Aceh ka na beundera mirah putéh, lam putéh tameh rumoh Aceh. Carông Soekarno dicok lambang RI. Jakarta ka lheueh na beundera mirah putéh, di Aceh ka na beundera mirah putéh, geuboh lam putéh tameh rumoh Aceh. Geucok keubeureukat lé Soekarno, geucok lambang Republik Indonesia. Geuboh nan mudah Aceh. Sampai-sampai hana geukalang nazam ulama Aceh saboh peunah takheun-kheun teudiam gunggeue nyoe. Peue nazam? Allahu, Allahu, Allah, Allahu Rahman. Kubah Sulaiman watée nyan lam laôt raya. Tanda meusidroe, meusidroe nyang na troh keunan, malingkan Affan watée nyan ngon Balukia. Tanda meusidroe, meusidroe nyang na troh keunan, malingkan Affan watée nyan ngon Balukia. Nyan nazam ulama Aceh nyan. Affan dan Balukia. Kubah Sulaiman lam laôt raya. Meusidroe na troh keunan keucuali Affan dan Balukia. Dua droe na troh jak bak Kubah Sulaiman soe? Affan dan Balukia. Affan Nabi Ilyas alaihissalam. Ngon that malam nyoe mantong lam Gunong Aceh brat panté barat. Gobnyan na troh jak bak Kubah Sulaiman lam buku Aceh lôn tuan baca. Affan Nabi Ilyas alaihissalam. Ngon that malam nyoe mantong lam gunong brat di panté barat, Gunong Dayeuh Aceh. Nyan gobnyan troh jak bak Kubah Sulaiman. Balukia nan soe? Balia bin Malkan, Nabiullah Khidir alaihissalam. Ngon that uroe nyoe mantong lam laôt Aceh, brat panté barat. Gobnyan nyang na jak bak Kubah Sulaiman. Geukarang nazam lé ulama Aceh. Allah, Allah, Allahu Rahman, Kubah Sulaiman lam laôt raya. Tanda meusidroe na troh keunan keucuali Affan dan Balukia. Nyan lam laôt Aceh. Maka geubri tsunami lé Allah, beungéh Allah, karena dipeugét keuzaliman-keuzaliman lam nanggroe Aceh. Malam nyan mak dipeugét kébot bak kuburan Teungku Syiah Kuala, beungéh Nabiullah Khidir alaihissalam, maka geubulong mandum fak mat, 370 ribée droe abéh rumoh manusia. Karena Aceh mulia that geubri lé Allah Subhanahu wa Taala. Dum nan mak mulia nanggroe Aceh. Gohlom tapeugah mulia ulama-ulama laén, Teungku Chik di Tiro. Teungku Chik di Tiro mak neuturi. Teungku Syekh Muhammad Saman, Pidie. Geujak beuet keudéh Meukah. Ka malém geujak beuet Teungku Chik di Tiro keudéh Meukah, geuwoe keunoe Aceh. Geumeukawen ngon aneuk Abi Lampisang Aceh Rayeuk. Keudéh Aceh Rayeuk. Teungku Chik di Tiro geumeukawen ngon aneuk Abi Lampisang Aceh Rayeuk. Aneuk geumeukawen Teungku Chik di Tiro ngon aneuk Abi Lampisang Aceh Rayeuk, lahé saboh aneuk agam. Aneuk agam nyan geupeukawen ngon Cut Mirah Gambang, aneuk Cut Nyak Dhien. Aneuk Teungku Chik di Tiro geupeukawen ngon aneuk Cut Nyak Dhien nyang beunama Cut Mirah Gambang. Aneuk meukawen aneuk Teungku Chik di Tiro ngon Cut Mirah Gambang aneuk Cut Nyak Dhien, lahé saboh aneuk inong. Aneuk inong nyan lahé saboh aneuk inong nyang keu mak wali nyoe Hasan Muhammad di Tiro. Maka wali bèk neupiké apa ka peue mak. Wali ulama sebelum geubeurangkat Sweden sempat geuseumeubeuet pesantren Syekh Ahmad Saman 3 thon kitab Arab, wali malém. Nyang lôn keuneuk peugah keu nyan mak, keukuatan Teungku Chik di Tiro Syekh Muhammad Saman geucam bak Leumbô mak maté kafé. Meugeudok-geudok yo Belanda. Watèe Teungku Chik di Tiro pimpinan prang ngon Galong. Geubi tanggoh kafé nyang tinggai lam barôh. Lôn bi tanggoh keu kah hai kafé-kafé nyang tinggai di lam barôh. Dalam jangka 10 uroe nyoe kah hana katem ucap dua kalimah syahadat, nyan mandum kuseurang phak ma keu mandum. Meugeudok-geudok yo kafé. Lam 10 uroe nyan dipeugét rancangan lé kafé di Tuba Teungku Chik di Tiro. Han jitem ucap dua kalimah syahadat. Karena han jitem tamong Islam, geuboh nan Meunan lé Teungku Chik sidroe lam barô kafé. Lahé lam barô kafé. Pakon bunoe lam barô kafé? Hai tem tamong Islam. Lam 10 uroe nyan dipeugét undian. Siapa saja mampu membunuh Teungku Chik di Tiro Syekh Muhammad Saman, kami berikan jabatan yang mungkin. Watée nyan lahé ulée-ulée balang nyang bentuk di Belanda. Ibeudôh sidroe ureuëng Aceh ijak bak Teungku Chik di Tiro. "Abu, peue ék neupajoh?" "Hai ék neupajoh sapeue, kana lôn leulah that-that, hék that-that." "Na kateupeue nyak jabatan Teungku Chik di Tiro?" "Muzabbirul Muluk, Presiden Aceh." Watée Aceh ngon Jakarta hana teupeh, meubeudoh po Aceh, Aceh, Jakarta, Jakarta. Presiden Aceh Teungku Chik di Tiro Syekh Muhammad Saman. Hana teupeh Jakarta. Peue ék neupajoh, Abu? Meusireuk nari Teungku Chik di Tiro. Nyang na hawa lôn nyan. Sie beureuki nyan na meuheuet. Alhamdulillah ka sie pokok Teungku Chik di Tiro. Dimintalah beureuki nyang boh tuba lam sie beureuki, hai mak, uri nan Aceh peurumoh La Huda. Nyang poh Aceh, Aceh, nyang reuloh nanggroe Aceh, ureuëng geutanyoe Aceh sendiri. Bék tapeukalon. Nyang boh tuba lam sie beureuki peurumoh La Huda. Watée ka masak sie beureuki, diundang Teungku Chik di Tiro bak saboh gampông cukup jiôh ngon kota Banda Aceh. Lôn tuan dua goe, lôn tuan dawa. Gampông nyan cukup mulia, sering geukunjung aulia Allah. Lam gampông nyan hai teumpat di Belanda watée geuduek rapat para ulama-ulama. Keunong diundang Teungku Chik di Tiro, dibi khanuri sie beureuki. Lé geupajoh khanuri Teungku Chik di Tiro. Wahai aneuk lôn bansa Aceh, hana treb lé takalon wajah lôn meutuwah lam tuboh lôn kana makanan mangat ka lôn pajoh tuba lam sie beureuki. Lôn peuingat bak gata, lôn peusumpah keupada gata. Hareuem kaduek lam bumoe Aceh nyoe meukatem lawan kafé. Hareuem kaduek lam bumoe Aceh nyoe meukatem lawan kafé. Nanggroe nyoe cukup mulia geubri lé Allah. Lam nanggroe nyoe geukirém Islam Rasulullah. Lam nanggroe nyoe geukirém Quran Rasulullah. Lam nanggroe nyoe lahé para aulia-aulia Allah, cucoe-cucoe Rasulullah. Lam nanggroe nyoe teudong Islam nyang peurtama. Lam nanggroe nyoe lahé Ahlussunnah wal Jamaah. Ka jaga meutuwah nanggroe Aceh nyoe. Lôn hana treb lôn geuriek ubak Allah. Makanan mangat ka lam tuboh lôn. Meubalek mata Teungku Chik di Tiro mak geuwoe ubak Allah. Seumalom peugah fan seumayang mé keuneuk u Meureu Indrapuri ialah bak teumpat dakwah lôn tuan lhée malam lôn dakwah sinan. Baroesa ka geuéh keu Maulana Hasan Muhammad di Tiro sampoe beliau ka santeut kuburan Hasan Tiro ngon haba ngon Hasan Teungku Chik di Tiro Syekh Muhammad Saman ka santeut makam. Maka ka geuboh-boh bintéh ka santeut kubu panyang keudroe kuburan wali tanyoe mak dua kali. Nyang lôn keuneuk peugah bak aneuk lôn di Pidie meutuwah. Kata-kata peusan pada gata. Kata-kata ulama lagée Teungku Chik Tiro peureulée ka pike lawak kah jinoe. Sungguh biadab bansa Aceh nyoe, ya Allah. Meunurot jabatan mukim dijok lé Belanda, tempoh ulama nyang cukup meuhai. Hana rayeuk jabatan mukim, tujoh boh geuchik lawan 12 boh geuchik sagai. Ubit that jabatan mukim. Rayeuk that Teungku Chik di Tiro Syekh Muhammad Saman geucang bak leubeh maté kafé. Ditempoh ulama gara-gara jabatan. Peulom jabatan camat, peulom jabatan bupati, peulom jabatan gubernur, peulom jabatan presiden. Mama hana duri, yah-yah hana duri. Baru jabatan mukim ditem tuba Teungku Chik di Tiro Syekh Muhammad Saman. Peutataboh nan gampông nyan, lam gampông nyan dituba Teungku Chik di Tiro di Belanda. Nyang bék tuwoe bansa Aceh singoh keu seujarah isinan dituba Teungku Chik di Tiro. Geuboh nan hemat gampông Lam Tuba Banda Aceh. Lahé Lam Tuba Banda Aceh, di sinan dituba Teungku Chik di Tiro Syekh Muhammad Saman Putra Pidie Asli. Maka pikir bék ka ubah-ubah lé nama gampông, bék ka ubah-ubah nama geuchik, bék ka ubah-ubah nama meuseujid, bék ka ubah-ubah nama meunasah, bék ka ubah-ubah nama mak dan nama ayah. Teumeureuka ngon Allah Subhanahu wa Taala. Setiap ka geuboh nan gampông lé ulama awai, ka sép that hikmah geuboh. Nyan baru saboh ulama. Galom takalon ulama-ulama laén di Aceh. Galom takalon Nazam Abu Hasan Krueng Kaleb. Nazam Abu Hasan Krueng Kaleb sampai kiamat dunia galom takalon hana. Peue geukheun Abu Hasan Krueng Kaleb bak Abu Mureh? Nyak Daud, göt-göt panyang iku, geuleungkung panyang mata. Difa jiôh-jiôh, ipiôh di gampông Jawa. Gampông Jawa ka abéh tutong, Nyak Daud jak tabloe bakong keu keurija. Keurija hana jadeh lôn teukueh malam baroesa. Pakon kaweh ka linto, dara barô ka meutuka ija. Dak meutuka roh meuteumé Aceh, leubeh-leubeh tanyoe ureueng kaya Nyak Daud biroh tameugadée bagoe. Nyan beukateupeue nyan kata-kata Abu Hasan Krueng Kaleb geukheun bak murit mata murit lam buku Aceh. Buku nyan dimiliki tsunami baroesa. Nyak Daud, tapeurintah si Mansur di gata tamita meuh lam nanggroe Aceh 58 kilo. Tapeusapa-sapa meuh, tabloe peusawat. Peusawat nyan geuboh nan lam buah saat kali, gop-gop panyang iku nan peusawat. Geuleungku panyang mata dikrok harta ureueng Aceh, geuleungku panyang mata. Padé lam krông pih tapeuteubiet, leumo lam uroe pih tapeuteubiet, méuh peurumoh pih tapeubloe, tapeusapat-sapat péng, tabloe peusawat dua boh tiak bantu Jawa. Geuboh nan geuleungku panyang mata, dikrok harta ureueng Aceh lé geuleungku panyang mata. Difa jiôh-jiôh piôh gampông Jawa, peusawat nyan. Dua boh, Seulawah Dara saboh, Seulawah Agam saboh, ipiôh gampông Jawa, peusawat. Gampông Jawa kabeh tutong jak lam gampông keu keureuja. Pulo Jawa ka merdeka, ék bendera mirah putéh lé bantu lé bansa Aceh. Ka ék bendera, jak lam gampông keu keureuja. Geubeudôh Abu Beuré, geubeudôh Abuya Muda Wali, geubeudôh Abu Hasan Krueng Kalé, jak meurumpok ngon Soekarno. Soekarno, gata nyoe yah teukeuleueng, nyoe kah kupeuteubiet lam peunjara Pulo Bangka siplôh dikurông di Belanda, seumatuk Jenderal Sudirman. Lôn peuteubiet keu kah pulakée Belanda ka teubiet lam peunjara. Aleuh ka teubiet kah lam peunjara ka ék presiden ka jak u Aceh. Ka peusapat ubena ulama Aceh, ka jak lakée ikrar kata-kata ulama Aceh. Ka peugah bak kamoe di Aceh, "Saya belum sah menjadi Presiden Republik Indonesia sebelum saya mendengarkan ikrar kata-kata ulama Aceh." Abu Daud Beuré geukleb bak Abu Hasan Krueng Kalé, Abu Hasan Krueng Kalé geukleb bak Abuya Muda Wali, geubeudôh Abuya Muda Wali Aceh Selatan geudong. Pada ini hari saya katakan, Soekarno sah menjadi Presiden Republik Indonesia. Krik, krik Soekarno, geuwa Abuya Muda Wali, baru iwoe Soekarno diangkat presiden, lheueh ikrar kata-kata ulama Aceh. Maka Jokowi lewat Presiden Barosa, sembahyang raya bak ziarah, icok natijah Aceh keberkatan di Aceh. Hana bangai mak wajib. Cara tetap jumpa keberkatan, baru sah kah jadi presiden. Aleuh pangkat kah menjadi presiden, kujok pesawat keu kah dua boh. Ngon ka teubang meunan pandé Pulo Jawa ka mirah, ka ék bendera. Kamoe jak bloe bakong keu keureuja, peue teuma ka jok tugaih keu lôn nyak keu buet. Jak bloe bakong keu keureuja, peue teuma ka jok tugaih keu lôn nyak keu buet. Nyan bahasa ulama. Dipet dibleuet Soekarno, Abu, droeneuh angkat menjadi gubernur militer. Tapanuli sampai nanggroe Aceh urusan droe, maka jabatan Abu Beuré nyan gubernur militer. Dari nanggroe Batak sampai keu Aceh saboh gubernur. Meukhot-khot PKI yo. Dikheun lé PKI bak Soekarno, iyo poh Abu Beuré, bahaya that ulama Aceh Abu Beuré. Hanjeuet kupoh nyan yah lôn. Kujok jabatan le that bantu lôn. Hanjeuet kapoh meunan, kapoh secara laén. Dicoklah Medan pulang kembali lé Soekarno. 3 thon dijok Medan bak Abu Beuré, dicok pulang Medan. Jak bloe bakong keu keureuja, keureuja hana lé jadeh, linto geuwéh malam barosa, dicok Medan pulang, linto geuwéh malam barosa. Beungéh Abu Beuré geujak bak Abu Hasan Krueng Kalé. Teungku Hasan, lôn Aceh keuneuk cok pulang, kupeugét prang keumbali, keuboh nan prang DI. Geujaweueb lé Abu Hasan Krueng Kalé, "Nyak Daud, watée breueh na lam pang kayée thôk pakon han gata gon bu, jinoe kayée ka basah breueh gohlom tatôb, han masak lé bu Nyak Daud. Watée Beulanda diminah di Aceh, yue peuék beundera bintang bileue, pakon kah han kapeuék?" Nyan kata-kata apa? Watée Beulanda diminah nanggroe Aceh, yue peuék beundera bintang bileue, pakon kah kapeuék beundera mirah putéh? Meunan maksud. Teulanjô Abu Beuré mak ka geumeunyanyi keu Soekarno, tajaga lé gata Aceh nyoe nyak noe. Maka hana jiyue peuék lé Abu Beuré beundera bintang bileue, geupeuék beundera mirah putéh. Nyoe han masak lé teuteukon bu pulang ka nibak nyoe. Pulanglah Teungku Hasan Muhammad di Tiro, geubeudôh wali geujak sikula luwa nanggroe, geuwoe keunoe manyét teupeu bansa wali. Tanyoe teulambat mak dan ayah. Pahai wali geuteumeung kuasa geudong pimpinan seunjata bak tangan wali. Tanyoe Aceh teulambat dan lalée keu Aceh mi dan ayah. Jak bloe bakong. Beungéh Abu Beuré geuék lé ureueng, Abu Hasan Krueng Kalé han geuprang-prang lé, geuboh nan prang DI nyan prang dudoe. Ubena ulama keu ureueng. Soekarno dimeusapat siplôh di Jakarta, dijak keumbali u Aceh, ijak duek pakat lakée damé. Geucok siki lé Pak Ali Hasyimi geuék keudéh ulée jak meurumpok Abu Beuré, Abu neutreun. Soekarno dikeuneuk jak u Aceh, jak duek pakat keumbali, hai bi muprang. Medan ka dicok pulang, bék beungéh akan digantoe laén keudroe. Jih kuprang. Bék Abu, meunyoe droe hana treun pat siki keureubeuen leukoh teukulong keu Ali Hasyimi. Geupet geubreut Abu Beuré. Meunyoe ka lagée ka peugah kutreun, pat dipreh. Di ulée lé u gampông Lam Teh, geuboh nan Ikrar Lam Teh, dua goe lôn tuan dakwah, nyan keunan geutreun Abu Beuré, geuboh nan Ikrar Lam Teh. Mata udeb Abu lam tuba geuteumeung kalon Abu Beuré teuh hana geubri saleuem lé Soekarno. Geutiyok lam mata Soekarno, kah lagée geupeureunoh leumo lam mon. Kupeuteubiet kah lam peunjara Pulo Bangka. Kuangkat kah jadi presiden. Kujok pesawat keu kah dua boh, ka tem khanat lôn kacok Medan muprang kali. Abu, lôn kujak keunoe kon kujak muprang. Kujak lakée damé bak droe seulaku ureuëng chik lôn. Bék yo na bu, bék sideh lôn cok medan prang. Lôn jok geulantoe laén keudroe beuleubeh nibak medan, 10 boh poin lôn jok bak ikrar lam teh. Nyan ikrar lam teh sigoe poin nyang hana trok meusti teungoh tateumé rasa. Peutra ka jok tuléh Haji Hasyimi. Aceh adat dan budaya. Nanggroe Aceh. Oleh Aceh masalah ulama urusan nyoe peugah kanun ulama. Aneuk yatim peugah kanun yatim. Aceh lôn jamin nyoe, lôn jamin jih, na padub-padub boh keudua lôn rabat, panama jah ka zakém jih ka pham mantong. Lôn peugah keudua. Saboh teuk teuingat lôn, Aceh lôn jamin keuseuhatan keu Soekarno. Jamin keuseuhatan hanya beukateupeue lam adok BPJS jinoe. Maka BPJS kon ata geupeugah lé gubernur nyang ka lheueh. Nyan ata ikrar lam teh jok Soekarno bak buréh deungon na tamuprang baroesa. Lahé badan raya, lahé kanun yatim, lahé BPJS prime ubat. Ata ijok lé Soekarno bak ikrar lam teh deungon na tamuprang baroesa cit bak panglima geutanyoe. Lahé BPJS. Meunyoe kali nyoe mak BPJS maté, bék neubantu Partai Bajée Mirah. Nyan BPJS nyan nyoe jinoe lam tangan Mualem dan lam tangan Bang Sarjani. Nyoe Bang Sarjani hana lewat kali nyoe, pak mai BPJS. Mualem hana lewat kali nyoe, pak mai BPJS. Lam tangan ureuëng nyan ata tamuprang baroesa lahé prime ubat nyang beukateupeue. Maka bansa nyang paleng bodoh, bansa lupa keberhasilan. Bansa nyang paleng bodoh, bansa nyang hidup-hidup sirah nanggroe-droe sendiri. Walaupun tentara, walaupun polisi, walaupun ureuëng GAM, bansa paleng bodoh, bansa lupa kepada sejarah. Jak bloe bapông keu keureuja. Keureuja pih hana lé jak deh. Linto wéh malam baroesa. Linto wéh malam baroesa dicok medan pulang. Pakon ka wéh ka linto dara barô ka meutuka ija nyan dawoe, nyan dawoe. Beulanda diyue peuék bendera bintang buleuen, keupeue ka peuék bendera merah putéh. Dara barô ka meutuka ija, cap di batée laba limong bintang buleuen nyan hanya ija dapat teh beukateupeue. Bèk bangai, bintang buleuen ija dapat teh. Dak meutuka roh meugeutée Aceh. Leubeh-leubeh tanyoe ureuëng kaya nyan dapat bèk roh keumaté bagoe kaya that nanggroe Aceh. Teungku Chik gampông Blang Meureudu hanya dua boh dada glé lam han dua leumo. Tujoh boh nurok droe teubiet leumo. Gara-gara tinggai sibak rasa saboh watée ubena leumo geupeubloe mandum beurangkat Meukah. Geubloe tanoh di Rusia gampông Blang Meureudu di Samiah, geupula gandom, pula kurma, pula anggor keudroe. Ya, keu Allah tinggai seumayang gara-gara leumo. Leutak tanoh di Samiah. Kana ka trép that beliau tinggai di Kota Makkah, geumeurumpok Ketua Baitul Mal, wahai Ketua Baitul Mal Kota Makkah, lôn lakée izin jak saweue cuco-cuco lôn sak keudeh u Pidie, u Pidie Jaya, lôn saweue aneuk lôn sak lheueh woe sak keudeh u Aceh. Andai kata Allah hana geubri balek lé keunoe lôn abéh umu sideh, sertifikat lôn jok bak gata lôn wakaf keunoe tabangun hotel, oh jak aneuk nyoe ka dapat idong sibeuna. Geubeudôh Teungku Chik gampông Blang Meureudu geuwoe keunoe u Pidie Jaya mak Meureudu. Maka trok keunoe hana geuzin Allah balek lé keudeh, meuninggai dunia Teungku Chik gampông Blang di sinoe di Meureudu Pidie Jaya. Nyan keuneuk jak bak makam beliau, simpang Adé Kanah jak barô lhèe ploh meter jalan gampông Blang, nyan na kuburan beliau. Lôn tuan lhèe goe dua langkah nanggroe Pak Sulaiman Putéh Meureudu. Nyan ureuëng hemat nyang bloe tanoh Makkah Teungku Chik gampông Blang Meureudu. Nyang keudua Habib Bugak that, mantong geulumpang dua antara Safa dan Marwah, milék Habib Bugak. Kaya that mak nanggroe Aceh. Tanyoe bansa nyang paleng bodoh mak dan ayah. Maka mudah-mudahan aneuk-aneuk lôn nyang deungoe dakwah nyoe, mari tabangkitkan kembali seumangat Aceh, tapo lom martabat Aceh nyang tapeugah salah lagèe salah. Malah tapeusalah bahasa lôn di Aceh. Bahasa Aceh ngon bahasa bodoh tu. Lagèe lam seurati Aceh, kuék glé kujak koh kayèe, paneuk kukoh lhèe panyang kukoh dua, kan bahasa bangai. Masa paneuk kukoh lhèe panyang kukoh dua? Tanyoe bangai. Hana tateumayang bak Tuhan. Nyan hanya kata-kata Qadhi Malikul Adil Imum Lueng Bata. Na katuri nyang Imum Lueng Bata, nyang timbak Jenderal Kohler. Tujoh droe maté jenderal di Aceh. Gohlom na negara terbesar di dunia ipoh jenderal tujoh droe, kecuali bansa Aceh. Nyang terakhir geupoh lé Imum Lueng Bata Qadhi Malikul Adil bak kuburan nyang marulai geutimbak bak dada keunoe keuneuk bom siraya. Nyan buet Qadhi Malikul Adil Imum Lueng Bata. Imum Lueng Bata geuhôi Panglima Tibang, ho ka gata Panglima Tibang? Cok lada mé ruki. Jok lada ka wati, cok senjata puok keunoe taleb lada. Panglima Tibang pengkhianat bansa Aceh, di teungoh peurjalanan lada geubloe. Geubelok u Beulanda, Panglima Tibang geujak meunyeurah bak Beulanda. Untuk Beulanda disambot baik, geubri pangkat Imam Bintang Jenderal. Wajar mak sidroe Sultan Aceh meunyeurah bak pangkat Imam Bintang Jenderal. Lam konflik Aceh teuingat lé mantong mak. Nyan Bang Sarjani na yue mulai lhèe. Gohlom tapeugah Teungku Darwis Jeunieb, gohlom tapeugah Abu Tausi, gohlom tapeugah Panglima Geutanyoe, Gohlom tapeugah Abdullah Syafi'i na yue ulée 10 M. Gohlom tapeugah Abu Lampoh Awe. Gohlom tapeugah Doktor Zubir. Gohlom tapeugah Ishak Daud. Gohlom tapeugah, gohlom tapeugah dum. Teungku Azhar Aceh, Aceh Jaya. Gohlom tapeugah peue laén, na yum 10 M sapo lam Komplek Aceh. Wajar that-that sidroe Sultan Aceh Mirah Belanda dibuet pangkat 5 bintang jenderal. Panglima tibang asai keunan bansa Aceh ka angkuh geukirém surat keunoe Aceh, iyue lé Belanda. Nyang intat surat dua droe, Jawa sidroe, Belanda sidroe. Lé geubaca surat di Khalikot Adil, mirah muka, mirah geupinyueng, isi lam surat, lôn mohon bak bansa Aceh, peuék bendera Belanda, meunyeurah bak Belanda. Nyang keudua, Aceh meubutoh hubungan ngon Turki. Na padum boh poin lam surat geukirém di Belanda lewat tangan Panglima Tibang keunoe Aceh. Lé geubaca surat geutanyong di Kadhi Malikul Adil nyang mé surat. Kamu yang bawa surat. Ya, kamu bangsa apa? Saya bangsa Jawa, Tuan. Agamamu? Agama saya Islam. Oh, agama Islam. Ini satu lagi siapa? Utusan Belanda, Tuan. Agama, agama Belanda, wajar. Orang Belanda, agama Belanda, utusan Belanda, wajar. Tapi kamu agama Islam, ya, berpihak ke Belanda. Ya, saya utusan Belanda dengan Panglima Tibang, Tuan. Pajan ka balek? Nyoe ka na idin bak Tuan, segera kamoe balek. Preh siat. Preh siat. Geuék Kadhi Malikul Adil mulut mata rumoh. Rap geutarek peudeueng bak parang. Geutreun Kadhi Malikul Adil, geukheun bak dua droe nyan, nyan geukarang lam seurati Aceh. Di Syekh Peumaén. Nyak, kuék u glé kujak koh kayée. Nyang paneuk kukoh lhée, nyang panyang kukoh dua. Geugrôp ateueh Jawa mé surat, crup, crup geutumpôk sie. Geugrôp ateueh Belanda nyang mé surat, crup geutumpôk sie. Geukarang lam seurati Aceh, kuék u glé kujak koh kayée. Paneuk kukoh lhée, panyang kukoh dua. Nyang paneuk pakon kukoh lhée, ureuëng Islam di dalam kafé lhée pih koh. Nyoe kafé di dalam kafé wajar geukoh sa. Pakon geukoh sa, kareuna jih kafé di dalam bansa droe wajar that. Nyoe hana wajar, Islam di dalam kafé lhée pih koh. Meunan hanya bak geupeudong Islam ateueh bumoe Aceh nyoe, sagai keu bu, u keu eungkôt, asab keu keuleumbu, apui hu keu jalimbot. Geukoh sagai lé yah, geuramah sagai lé mak, geupeuék keudeh u glé, geujak jaga lam gunong bék lewat kafé mak. Asab keu keuleumbu geutreb droe lam glé, geupeuet asab watée tuboh hana keuleumbu mak lam Jepang lam Belanda. Apui hu keu jalimbot, geulée jaroe bak pu geurahô muka. Meunan hanya bak geupeudong Islam ateueh bumoe Aceh nyoe. Maka lôn mohon keupada aneuk lôn nyang ka jeuet keu peujabat peugawée neugri, bék ka peujareueng-jareueng sah seumayang di awak kah, mupakat lé ulama ka carông keuraya, mupakat ulama. Ulama Aceh hana bangai nyan dua, mupakat ulama-ulama. Bék taatô sah seumayang lé gata, muphom dan tiap beuet gata atô sah seumayang. Peujareueng sah seumayang sidroe-droe simete. Naudzubillah min dzalik. Nyan keu urusan gata. Na ulama di Aceh, huköm ulama Aceh teuteubi kali keupeuet lam deh Aceh. Hana bangai ulama Aceh. Nyan dum mulia nanggroe teubi lé Allah Subhanahu wa Taala. Maka bansa nyang paleng bodoh, bansa nyang lupa keupada seujarah di dunia. Nyang keujeuet tapeugah memperingati Maulid Aceh mak wajéb tanyoe. Tanyoe jasa paleng rayeuk nanggroe Aceh lé Rasulullah. Hana nanggroe nyang kirém Islam u Aceh keucuali nanggroe Aceh. Hana nanggroe laén nyang kirém Islam langsung lé Rasulullah keucuali nanggroe Aceh. Keuluwarga Nabi kirém keunoe mak 100 droe, pat geuduek di Aceh Timu Peureulak. Nyoe tanggong jaweueb lôn, ka nyoe na buku bak lôn, jak cok di banda jih. Keuluwarga Nabi kirém 100 droe, pat geuduek di Aceh Timu Peureulak. Ketua rombongan Syekh Muhammad Adibah. Syekh Muhammad Arabi tu keunoe na geumé aneuk saboh nama anak nyang Said Ali Al-Muktabar. Ali Al-Muktabar ho sidroe ho rayeuk-rayeuk. Watée ka rayeuk Said Ali Al-Muktabar, geubeudôh Raja Peureulak, geupeukawen Said Ali Al-Muktabar ngon adék Putri Makdum. Lé geumeukawen, geupeukawen Said Ali Al-Muktabar ngon adék Putri Makdum bernama Putri Tansyuri ataupun Putri Tansyirnui. Hasil perkawinan Ali Al-Muktabar ngon adék Putri Makdum melahirkan seorang putra, Sayyid Maulana Abdul Aziz Syah. Nyang keuranan hemat lahé habib-habib, bacut-bacut, sayyid-sayyid Aceh nyang hareuem tabri zakeuet fitrah dan hareuem teurimong zakeuet fitrah nyang keuturonan habib di Aceh. Geupeuhareuem lé Rasulullah. Demi Allah, zakeuet fitrah nyoe lôn peuhareuem dipajoh 5 Di keuturonan Bani Hasyim, nyang keudua di budak sahaya lam yah lôn, dari nanggroe Makkah sampai nanggroe Al-Asyi, geumeusumpah Rasulullah. Nyang keujeuet nyoe na lam gampông nyoe Habib dan Po Teu dan Syarifah, bèk neuteurimong mak zakeuet fitrah ban bèk neupajoh zakeuet fitrah. Geumeusumpah di Rasulullah zakeuet fitrah nyan geupeuhareuem bak pajoh bak keuturonan Nabi. Kareuna dikheun di bansa Quraisy nyang itée keu Nabi Muhammad nyan sulet geucok zakeuet fitrah di peuen-peuen syedara ayah. Maka Nabi geumeusumpah. Maka meunyoe na Po Teu-Po Teu lam kawan nyoe Habib, bèk sagai-sagai mak neupajoh zakeuet fitrah. Meunyoe jok zakeuet fitrah, droeneuh meuseudeukah keu gob, hareuem meudeulak mak Nabi beungèh keu gob zakeuet fitrah. Nyan nan lahé rot Said Maulana Abdul Aziz Syah. Beliau lah mendirikan Islam pertama di Asia nyoe. Soe peudong Islam di Aceh? Said Maulana Abdul Aziz Syah, aneuk Said Ali Al-Mu'tabar. Said Ali Al-Mu'tabar, aneuk Said Muhammad Ad-Dibai. Said Muhammad Ad-Dibai, aneuk Said Ja'far As-Sadiq. Said Ja'far As-Sadiq, aneuk Said Muhammad Al-Baqir. Said Muhammad Al-Baqir, aneuk Said Ali Zainul Abidin. Said Ali Zainul Abidin, aneuk Saidina Husain. Saidina Husain, aneuk Sayyidatina Fatimah radhiyallahu anha binti Rasulullah. Sikureueng droe mak dari Nabi Muhammad kepada bansa Aceh. Wajar that-that mak tapeugah mulod. Said Muladi, calon Bupati Pidie Jaya, Awang Pidie Jaya mak, urutan ke-27 ngon Rasulullah. Ketika lôn tuan lôn bak pondok, lôn tuan mé buku bak beliau, meureumpok keuluwarga beliau rot Said Muhammad Ad-Diba, maka lahirlah Said Muladi, calon Bupati Pidie Jaya mak, urutan ke-27 Rasulullah. Said Agé di Kuman Tayong urutan ke-24. Said Bik Habib Din urutan ke-25 meunasah sagoe dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka calon Bupati Pidie Jaya, Said Muladi urutan ke-27 rot Said Muhammad Ad-Dibai. Nyan keuh ureueng nyang peudong Islam di Aceh mak, Said Maulana Abdul Aziz Syah. Dari Said Maulana Abdul Aziz Syah melahirkan seorang putra, diberi nama Sayyidina Abdul Rahman Syah. Beliaulah yang mendirikan dayah yang pertama di Asia nyoe, teudong dayah di Aceh, phon Aceh Timur Peureulak, geuboh nan Dayah Darul Kamal Al-Aziziyah. Dayah nyang keudua teudong di Cot Kala Bayeun, nyang geupeudong di Saidina Abdul Jalil Syah. Dalam dayah nyan Raja Banten dijabeuet, dalam dayah nyan Raja Turki dijabeuet, dalam dayah nyan Raja Afrika Selatan dijabeuet, dalam dayah nyan mak lahé Ahlussunnah wal Jamaah lam nanggroe Aceh. Maka di Aceh tidak ada yang bernama Muhammadiyah ataupun Wahabi ataupun pesantren, yang ada dayah di Aceh. Bukan itu. Maka Aceh cukup mulia geubri lé Allah. Sampai ulama Aceh karang kitab, ulama Baghdad karang kitab, ulama Aceh karang kitab, ulama lam segala dunia tingkat ulama. Gohlom na ulama mak ateueh donya nyoe mampu saboh teumpung bak Belanda hana meuledak. Kecuali Teungku Syik dan Obeh, Teungku Syekh Ahmad Al-Sanusi Al-Baghdadi mampu saboh teumpung. Watèe ibông pesantren Obeh Belanda, Teungku Syik dan Obeh geugrôp udeueng pleup saboh teumpung geudatang. Ikeu lam Belanda, "Oma, di saboh teumpung nyang meuledak habéh sampai." Tapi Teungku Syik lagi saboh lagi saboh teumpung. Kau nyang na jak keunoe dah. Nyoe kiriman gata kalau saboh jak puang bông ka peuleumah mama. Ngon tak meurayong mantong ngon bông geusaboh di Teungku Syik dan Obeh bak Museum Belanda. Tiep thôn jak gerak kepada Teungku Syik Obeh na pamflet bahasa Belanda saboh. Jinoe wallahu alam, han lôn jak-jak bak Cik Filih, han saboh beliau nyang cucoe Teungku Syik Obeh lam tuboh Cik Filih Sultanul Aulia. Geujok wajah Allah bak Cik Filih, wajah topeng lagèe bencong. Tapi wajah asli kita belum mampu talihat wajah Cik Filih lam tuboh Cik Filih Sultanul Aulia. Nyang Cik Filih, nyang dari droe habéh lôn tuan higa tuan langkah ka keunan, leutak tamu-tamu hadir. Nyan keuh ureueng hemat calon raja di Aceh Raya, Cik Filih, cucoe Teungku Syik droe. Geubri keubeureukatan lé Allah, beliau jeuet neukalon sesuatu nyang teupiong kalon. Wajah lagèe wajah ureueng inong, geucèt ôk, geucèt bibi, geumeusumpah, "Demi Allah, lôn hana pernah kucèt ôk, dan demi Allah, hana pernah kucèt bibi." Soe nyang cèt, wallahu alam. Ketika lôn tuan mè, lôn tuan Hadi Purmawi, leutak aneuk gadih-gadih watèe lakèe neucom ngon Cik Filih. Aneuk lôn ahli ruqyah, geubeuet di Pagarai, teuma Malaysia, nyang beutôi bak Mufti Jaya Ustaz Hadi Purmawi. Watèe geukalon lé gobnyan geutanyoe mandum ayah, nyan inong-inong meunoe watèe teubiet lakèe di Cik Filih nyoe mieng neucom. Lôn kalon nyak mieng kon ayah, sebahagian likot aki neucom, sebahagian mieng. Nyang tanyong nyoe mieng Cik Filih neucom, padahai kon likot aki neucom. Nyan ban keubeureukatan Cik Filih tanoh bèe, aneuk Abu Dalam cucoe Teungku Syekh Ahmad Al-Fairusi Al-Baghdadi mampu saboh teumpung bak Belanda hana meuledak. Geudeungoe lé Teungku Syik Abee Geutah, Teungku Syik Abee saboh teumpung bak Belanda hana meuledak. Geutôb tungkat Teungku Syik Abee Geutah, geujak keunoe Abee geujak umat jaroe. Dua droe ulama Aceh, Teungku Syik Abee Geutah, Dayah ngon Teungku Chik droe beh geujak beusalaman keu nyang mak jaroe. Bak beusalaman nyan geuteubiet keucamatan Aceh, Keucamatan Seulimeum, asal kata daripada salaman. Maka lahé Keucamatan Seulimeum. Andai kata hana mak jaroe, hana keucamatan Aceh beunama Seulimeum nyang na mak tanoh abée. Dum nan hebat ulama Aceh mi dan ayah. Sehingga ulama Aceh karang kitab. Lam kitab nyang na jilid 3 nyang peugah teuntang hai Maulid Nabi. Man jama'a li Maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam ikhwana wa hayya'a ta'aman wa a'dada makanan wa amala ihsanan wa sara sababan li qiraati Maulidin Nabi, ba'asahullahu yaumal qiyamah ma'as sadiqin wa syuhada'i wa salihin wa yakunu fi jannatin na'im. Nyoe terakhir dakwah keuneulheueh mak beuneudut hati. Man jama'a li Maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Soe mantong nyang halo-halo lam gampông, kunjungilah beramai-ramai nanti malam dakwah kamoe di gampông kamoe, di malam di desa Rubah. Na jak keumeuntan mak bunoe. Kana lagée nan kitab nyan. Wa hayya'a ta'aman, menyediakan makanan, neupeugah khanduri maulud na. Na, kana lagée lam kitab nyan. Wa a'dada makanan, menyediakan tempat, subhanallah, dipeugah podium dan muda. Papan bunga, subhanallah, meuhai that ayu. Kana lagée lam kitab nyan. Wa amala ihsanan, berbuat kebajikan, undang ulôn tuan di Banda Aceh, diundang di podium nyoe. Neupeugah bak lahé Nabi, ubena mak geubi pahala keu aneuk muda keudroe mandum, ba'asahullahu yaumal qiyamah ma'as sadiqin wa syuhada'i wa salihin wa yakunu fi jannatin na'im. Geubangkét lé Allah bak uroe kiamat, geupeusapat para syuhada-syuhada, akan geupeusapat para ulama-ulama saleh, akan geupeutamong lam syeuruga Jannatul Na'im. Nyan dalam kitab Jannah jilid 3 teuntang hai Maulid. Soe keuneuk jak peugah memperingati Maulid hareuem, neuci tinyok jaroe sigoe meunyoe beuhe. Lam kitab jabeuet, mungken dah jabeuet. Ilôn teuingat teuma. Na sidroe aneuk muda nanggroe Baghdad ka meuninggai ayah teuk that, yatim jih. Mak cukôp tuha hai beutôi lé yue geucok seumayang. Aneuk muda nyan aneuk muda paleng ganteng nanggroe Baghdad, hana teupeue lawak burunoe jih lagak rupa hana teupeue burunoe. Ijaga mak hana cocok seumayang. Aneuk muda nyan cukôp lagak suara watée jimeunyanyi, tapi hana teupeue lawak burunoe jih sidroe artis. Hana teubiet-teubiet, ijaga mak hana cocok seumayang. Bak siuroe geukheun lé aneuk muda bak mak, "Mak, neubri idin mak lôn keulileng-keulileng kota Baghdad ya." Guda kalon ateueh lôn hantom buah balée ka lheueh buleuen. Oko neuk bèk lé kajak, neuk uroe ka seupôt hana soe cok seumayang mak karab Maghrib. Hana trép mak sigoe keulileng lôn balek lom keunoe. Nyoe trok ka balek lom Maghrib jeuet neuk kajak siat geubri idin lé mak icok guda ipacu tu. Watée pacu guda aneuk muda ni meulagu-lagu watée guda aneuk muda ni sidroe peunyanyi nanggroe Baghdad cukôp lagak suara. Peue lagu ikheun? Lagu dalam bahasa Arab dan terjemah dalam bahasa Indonesia ikheun lé aneuk muda. Peue lagu ikheun? Aku seorang pemuda yang cantik tampan dan gaya. Suaraku sangat indah, tiada orang yang tahu. Ibuku sudah tua, ayahku telah tiada. Hidupku sebatang kara, tapi hati bahagia. Ibuku sudah tua, ayahku telah tiada. Hidupku sebatang kara, tapi hati bahagia. Nyan lagu dikheun lé ureueng nyan pacu kuda. Di kuda diplueng kuteuprok, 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 keuncang that mak diplueng kuda. Lewat kuda plueng keu rumoh Khalifah Malik Marwan, raja nanggroe Baghdad. Khalifah Malik Marwan aneuk tok saboh gadis tanggong umu 7 thon. Diteubiet dari istana aneuk khalifah meunan dikoh jalan krum digeulhôi lé kuda nyan. Meugeuprék-prék aneuk khalifah meuninggai di jalan. Dikalon lé intan lapor khalifah, ada anak muda lari kencang deungon kuda ditabrak tuan putri rasa meninggal tuan. Óh ban geudeungoe lé khalifah Malik Marwan aneuk tok saboh meuninggai di jalan, mirah muka Khalifah Malik Marwan. Tolong bawa menghadap saya secepatnya anak muda tersebut di istana. Icok aneuk muda dimé bak Khalifah Malik Marwan. Geudeng di khalifah. Beutôi kah nyang geulhôi aneuk gadih lôn? Beuna khalifah, hana sengaja. Tuan putroe geukoh jalan lam siklap-siklap, lôn kuda lôn keuncang dipeuhanjeuet lé aneuk khalifah. Mohon maaf khalifah, hana sengaja. Geujaweueb lé Khalifah Malik Marwan, di negeri Baghdad tidak ada hukum yang bernama maaf. Yang ada hukum kisas. Kisas bagaimana, Tuan? Kisas nyawa bayar dengan nyawa. Meunyoe uroe nyoe kutanom meunulông singoh beungoh kutanom kah, na kadeungoe? Óh ban dideungoe, geupeugah lé khalifah singoh kutanom, teubayang keu mak. Neuh, bèk trép ka balek, na cocok seumayang mak uroe karab Maghrib. Hana trép na, tiga keulileng lôn balek, teubayang keu mak. Khalifah neubri idin that lé Allah bak mak singoh beungoh lôn balek keunoe. Hanjeuet ka plueng neutrik. han geubri idin di Khalifah Malik Marwan. Rupanya sampai Khalifah Malik Marwan makna geudong ilmu chik sidroe ureueng tuha. Geukalon wajah aneuk muda nyan. Nyoe aneuk muda nyoe walaupun dalam keutakutan, dalam keuadaan nyoe wajah jujur. Adak di droe hai mak ka neuturi wajah jujur ngon hana jujur, miseue trok ureueng hana jujur rumoh neuturi wajah. Ataupun trok ureueng jujur neuturi wajah. Miseue trok sidroe ureueng jujur jak beuet keu Mandanga ka 15 thon. Ya, iwoe jak bak droe nyoe. Hana ipakèk keupiah isuk leuweue bajèe udong, ijak bak droe deungon dudoe-dudoe i rumoh. "Assalamualaikum, Iwa." "Waalaikumsalam. Ya Tuhanku, soe po si nyak nyoe hi-hi dayah walaupun hana keupiah hi. Meuhi dayah wajah hi. Tapi bibi hi ramulah droe, paneuk ramulah, paneuk dolah, paneuk gulèe keuneng hi dolah droe, paneuk nyoe ramulah. Soe po si nyak aneuk kah?" "Yeh, mawa hana geuturi lé lôn. Lôn ka aneuk ramulah nyan, keu nyoe lagèe teujalak, hai meudoa. Aneuk ramulah droe, ka trép ka beuet dayah, hi-hi ka hi dayah walaupun hana keupiah keu kah meudoa." Nyan. Kalau wajah jujur, meuri tapi wajah jujur. Sabab meunoe, sidroe teungku jeuet keu preman-preman droe. Tapi meunyoe preman brat bak teungku-teungku droe. Tujoh boh ayat dapai putéh oh bak ulèe. Sidroe ureueng waras jeuet keu pungo-pungo droe. Tapi meunyoe ureueng pungo brat mak waras-waras droe. Di Musi ni bak kalon aneuk muda nyoe sang jujur. Khalifah neubri idin aneuk muda nyoe jaweueb bak mak. Hanjeuet jujur tu. Khalifah. Poh 10 beungoh hana balek aneuk muda singoh takue lôn ko. Geuék saksi di Musi karena wajah jujur. Kheun khalifah, aneuk muda jaweueb sa. Teungoh beungoh poh 10 hana ka balek. Ha, ha. Di Musi meusti lam droe takue kah. Na kadeungoe? Na khalifah. Dipacu kuda aneuk muda diwoe bak mak leupah meugreb tu. Mak ka geuh-geuh lam tika hana soe cok seumayang. Ban toh aneuk luwa rumoh deungoe su aneuk ka teuwoe, kru seumangat meutuwah ka trok kawoe. Pakon teulat kawoe? Musibah. Peue musibah nyoe? Hana lôn thèe mak balot peuplueng kuda. Tuan putroe aneuk khalifah Malik Marwan geukoh jalan digilha lé kuda geutanyoe. Astaghfirullahalazim. Aneuk khalifah Malik Marwan digilha lé kuda. Nyoe, na meuninggai, meuninggai langsong mak jalan. La ilaha illallah. Aneuk raja, aneuk na geudrop kah? Lôn ka geudrop mak di khalifah. Nyoe ka geudrop kiban ka balek keunoe. Geutanggong lôn di meuseujid, meuseujid mak. Keunoe itu deh. Na aneuk geutanggong kah? Singoh beungoh lôn hana kubalek bak khalifah, meuseujid, meuseujid geukoh takue mak geulantoe lôn. Mangat that geujaweueb lé mak aneuk muda nyan, manyang jaweueb lé mak. Neuk, lheueh seumayang suboh bèk teulat neuk balek bak khalifah Malik Marwan neuk, bèk gara-gara nyoe putôh takue gob. Nyan jawaban mak aneuk muda nyan. Tapi sang nyang mak geutanyoe han geujaweueb meunan. Adak mak lôn han cit. Bahkan teulat that kawoe, musibah mak. Peue musibah? Bak leumèe Honda Banda Aceh hana lôn kalon mak aneuk gubunur dikoh jalan teupok aneuk gubunur. Astaghfirullahalazim, aneuk gubunur ka pupok. Mangkah na meuninggai, meuninggai lôn saboh mak di jalan. La ilaha illallah. Mangkah na geudrop, lôn ka geudrop di gubunur mak. Nyoe ka geudrop ka balek keunoe, geutanggong lôn lé meuseujid, meuseujid usah leumah mak keunoe sideh. Na geutanggong ka lé meuseujid, meuseujid nyan. Singoh beulom, singoh beungoh, poh 10 hana kubalek Banda Aceh mak. I meuseujid, meuseujid Raya Baiturrahman geukoh takue lé gubunur geulantoe lôn mak. Allah hana meudoa, hana meudoa peugah lé nyoe. Nyang padé bijéh na nam boh ban teuk ka peuloh kira oh meunan nyoe. Nyang teubang bak piôh do 2 gram siteungoh teubang kudo baru kacok beukah neuk kah meunan nyoe, lheueh toh ini rayeuk ka peuloh do. Karena di ini rayeuk tempo na kapai jak Malaya lusa beutôi neuk kah Malaya lé hana cara neuk bakah buah bakah. Oh, mak paki, mama imum cik meuti saya ada bèk ka pike lé neuk imum cik meuti je. Gata that bak Allah. Pala syahid nyan. Bak geutanggong nyang Meukah habéh nyang mangdok bri pala syahid Allah nyang kah meunan ka beurangkat. Nyan sang nyang mak geutanyoe meunan nyoe. Tapi mak aneuk muda singoh beungoh laju tu. Bèk gara-gara teuputoh takue gob. Aneuk muda nyan mak singoh beungoh lheueh seumayang suboh dicom teuôt mak. Mak, neupeuampon dosa lôn mak beuh. Hana dosa neuk kah bacut dari mak. Manyak meuninggai ayah peujaga lôn neuk putôh seumayang. Kah asoe syeuruga meudoa. Neumeudoa mak keu lôn jak neuk beuseulamat keu. Beuseulamat mak poh 10 poh takon tu. Beuseulamat iman keuneuk. Nya, meunyoe mantong dudoe ateueh glé, mantong keu sabé neuk teuka ie raya. Meunyoe mantong nyawöng mak tuboh boh maté, mantong keu sabé neuk lôn meudoa keu gata. Meunyoe mantong ujeuen Tuhan piléh, mantong keu sabé tanyoe seumula. Meunyoe mantong nyawöng kah tuboh boh maté, mantong keu sabé neuk ka saboh poh beurangkat lôn uroe ka teulat. Aneuk muda nyan mak diteubiet lhèe boh langkah di rumoh di Teungku Barat. di hadapan mak jih lheueh seumayang suboh di sampéng guda. Ibaca saboh doa. Doa nyan mak bék na salah lam kitab Jannah jilid 3. Peue doa dibaca? إن خالا سمع الله من هذه الواقعة لزم أعمل وليمة لأجل مولد النبي. Jika Allah geupeuklir masalah lôn, hana jadi koh takue lé Khalifah Malik Marwan, لزم أعمل وليمة, lazim ateueh lôn أعمل وليمة, lôn peugöt pesta khanduri ngon mak lôn ala kadar rumoh, khanduri nyang lôn niet keu uroe lahé Nabi. Nyan doa mak dibaca lé aneuk muda. Ditimpa aneuk muda beurangkat nanggroe Baghdad, jak dat nyawöng droe Khalifah Malik Marwan. Khalifah Malik Marwan mak poh 9 malam hana geuéh lé peudeueng bak jaroe. Nyoe jinoe trok aneuk muda jinoe langsung keu koh takue. Weueh that até ranjang aneuk kosong. Bajée aneuk lam lemari barô-barô hana soe pakai. Silop aneuk ban keubloe hana soe sôk. Nyoe jinoe trok aneuk muda jinoe langsung keu koh takue. Poh 10 beungoh trok aneuk muda bak Khalifah Malik Marwan. Dicok linto limé bak Khalifah, bak istana. Peudeueng bak jaroe Khalifah Malik Marwan. Óh ban kalon aneuk muda trok keunan mereka pintoe geureubang nyan, langsung Allah tulông mak lam siklip-siklap. Geubalek wajah aneuk muda nyoe lé Allah. Wajah aneuk gadih Khalifah Malik Marwan nyang meuninggai barô ngon muda, geukhôb bak muka aneuk muda nyan. Óh ban geukalon lé Khalifah Malik Marwan, subhanallah. Wajah aneuk gadih lôn bak muka aneuk muda nyan, ya Allah, ya Tuhanku, lagée aneuk lôn jih, ya Allah. Krub reungkhom lé Khalifah Malik Marwan geupeudamong lagée peuduek teungku sidroe, seulasa-lasa aneuk. Aneuk muda, bék malée-malée meutuah, kapajoh aneuk bu putroe. Nyan lam kulkas na boh-boh naga, boh lé mak kapajoh boh naga aneuk. Nyan sie manok panggang geulantoe lôn pajoh, kapajoh keu kah aneuk babeh. Lam até aneuk muda nyan peue meunoe cara koh takue bah. Sigohlom geukoh takue pajoh keunan pat leupah takue lé gata ureueng trieng poh 10 koh takue. Lam até aneuk muda nyan. Aneuk pajoh khanduri aneuk muda, geukheun lé Khalifah Malik Marwan geugeusuek bak aneuk muda. Lam peue lôn keuneuk tanyong lé bak gata, gét Khalifah. Peue doa nyan ka amai lôn ubah watée kukalon kah? La Khalifah, hana Khalifah lôn amai meusaboh doa. Na, musina. Lôn watée kukalon kah ubah wajah kah, seulasa-lasa wajah kah lagée aneuk gadih lôn. Peue doa ka amai? Hana lôn amai Khalifah meusaboh doa, nyang na lôn lakée doa bak Allah. Ka lakée doa nyoe, geutarek polpen lam kantong Khalifah Malik Marwan, seuôn keureutah geucetet. Doa nyan geucetet geujok bak sidroe ulama syarah Sukti, geupeutamong lam kitab Jannah jilid 3 bék na salah. Peue doa aneuk muda ka baca? Doa nyoe lôn baca Khalifah. إن خالا سمع الله من هذه الواقعة لزم أعمل وليمة لأجل مولد النبي. Jika Allah geupeuklir masalah lôn Khalifah, neupeuampon dosa lôn Khalifah, hana jadi neukoh takue lôn, lazim ateueh lôn lôn woe rumoh Khalifah, lôn khanduri ala kadar ngon mi lôn, lôn niet keu uroe lahé Nabi, nyan doa lôn baca Khalifah. Nyan doa ka baca aneuk muda, subhanallah. Gohlom na sidroe ureueng ateueh rhueng donya nyoe dipeugala tuboh lôn keu Rasulullah, keucuali aneuk muda dipeugala. Ya Rasulullah, neuteurimong tuboh lôn dipeugala lé aneuk muda keu droe lé Allah. Nyan neuteurimong tuboh lé Allah, lôn peumeurdeka aneuk muda, han lôn peuhabéh nyawöng, han lôn koh takue jih, lôn niet jih geulantoe aneuk lôn. Meuraba-raba jaroe bak kantong bajée jubah Khalifah Malik Marwan, geutarek péng 10 juta. Aneuk muda nyoe pat péng, pat 10 juta, jak woe aneuk jak khanduri keu uroe lahé Nabi. Gata geulantoe aneuk gadih lôn nyang meuninggai barô, aneuk muda. Khalifah Malik Marwan geumoe mak musôk-musôk. Seurasa-rasa geukheun hai aneuk muda, nyoe pat péng 10 juta, upah geuh aneuk gadih kèe ngon muda kah barô. Nyan dum le pahala memperingati kelahiran Nabi. Maka tiep-tiep thon na neupeugöt kelahiran Rasulullah, neupeugöt perhiasan-perhiasan, neutanda geubri pahala lé Allah Subhanahu wa Taala. Mandum aneuk muda nyang peugöt perhiasan kepada Rasulullah, nyan mandum geubri pahala. Tapi hai mak, beu ikhlas, bèk ria, beu ikhlas. Watèe neukhanduri mulod, bèk karu-karu ngon lakoe lôn. Kadang-kadang neucok baru lakoe neucok, meuduroe teumanyam neujok, bèk neuteusum. Nyoe kubi meuh teumanyam treuk, mulai kali nyoe walaupun thon kali hana bayeue meuh kèe. Neutem bayeue 3 buleuen. 3 buleuen teupeu hana bayeue, sakét até keu teungoh. Nyan hana peue khanduri mak. Ha, pajoh khanduri keu meudoh. Meunyoe hana ikhlas donya kon geubri bala, ka lheueh keujadian bak ulôn tuan. Lôn lakèe mak, sidroe ureueng inong mak geuheuet lakoe geuh. Ho na bu, peue nama? Nyoe na peue keuneuk peugah bak droe bèk beungèh nyoe. Peue, bèk mè-mè lé jamé rumoh. Sakét that até ulôn. Tiep uroe trok jamé rumoh abéh, wéh tiep kèe keuneuk maté boh tu, boh teungoh tiep boh tu. Trok jamé tiep uroe, pane jamé tu bak droe. Hai keu hana kuundang ijak keudroe kon, masalah jamé ijak hana kuthab, bèk na peutaba bu mungkot dah. Oh, hana buku, hana peutaba lé. Nyang kupeuingat bak droe kon, tiep uroe trok dia bèk tiep kèe keuneuk maté. Rupanya hai mak, rupanya trok lom jamé ka poh 6. Assalamualaikum, Apa. Waalaikumsalam. Oh, nyan Arul lagèe peue tawoe. Lak teutap leumo leumo, Apa, lé woe malam, lé woe leumo gob mawah teuboh dah susah. Mampu dah teutap bak rumoh lôn, peue leumo mai nyoe. Kon uroe ka mugreb, paih jak seumayang mugreb, oh, tatamong lam seumayang. Leupah Teungku Abdul geuseumayang, geukheun lakoe peurumoh, ho teuma. Tatamah beuh dua lôn teupeu. Sayang that taru jroh taiwoe. Alah, hai po dalah beubiet keu lakoe kèe malam peugah habéh beubiet kèe nyan. Mungkot tageucok boh iték lhèe boh teuh dak rebong rebong. Krat, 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 di rumoh. Mana geupeuingat dah. Ha? Rupanya hai mak teungoh geurebôh boh iték ka lheueh seumayang plueng maté lampu. Ban maté lampu geubeudôh jibeujak bak lakoe geuduek geumat bak klép pruet lakoe meugeureng. Tidak ada geusah ka lheueh kupeugah bak droe jamé-jamé lipeuet kilo droe teuh. Duek bak klép pruet lakoe geubeudôh-beudôh duek. Geubeudôh geuduek lom bak lampu. Plueng u lampu ka peungeuh lom. Geukheun lé jamé, "Ho na, Pak?" Peulai keu idin apa? Nyan rubu ka teugulée mat teupreh dah. Hana kupreh lé apa? Ka trok ureueng dua ka power. Ureueng ka meukalah ka meulakat rumoh hana meukoh dah. Geubeudôh jamé hana geunae teuk woe jigulée. Meulikot jamé geukheun di peurumoh. Nyan na rasa kuweng bak klép pruet sakét that até ulôn. Tinggai beutik keu rumoh tu. Supo klép pruet dah. Hai geutanyoe, mudah-mudahan dan kuweng klép pruet hana kai. Nyang duek pat taweng. Nyang duek inan lam seupôt nyoe, nyan sarun duek. Itu ka ada padu. Maya kuweng meunoe klép pruet sarun patut lakèe di Jawa, hai ke bijôh mudik. Rupanya hana keuneuk kuweng klép pruet lakoe, kuweng klép pruet jamé hana. Mun balek-balek geuklik rumoh peunapui ka maté kèe jipeu malèe kon gata malèe kèe malèe. Ikèe lhèe buleuen han kujak keudè ulèe kuping leupah kèe po nyoe. Pakon taweng klép pruet kèe beukutoh taweng klép pruet sarun. Hai lôn peuke droe nyang cuka cuka duek lam seupôt di sarun meunoe. Rab kutoh klép pruet jamé kuweng patut hana bijôh khauri. Nyan hai mak geubri bala lé Allah kana hana ikhlas khauri. Nyan ka geubri bala. Beu ikhlas di khauri keumulian Nabi, bèk geubri bala. Ha, nyan ka lheueh keujadian mak, hana peugah pat. Ha, ka cukôp that-that na, teuh taweng klép pruet jamé geusah teuma geubri, pane geudong lam jamé baju khauri. Ha, beu ikhlas khauri Maulid Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ha, talakèe doa bak Allah, ma ya Allah ya Rabbi, kamoe neubri beureuh lam taat. Beupanyang bapak peumimpin ureueng nyang yakin dalam ibadah. Syariat Islam nyang ka geupeudong neubri bèk ikong lagèe di Arab, neubri peumimpin bak Amirul Mukminin Umar bin Khattab. Ya Allah, bèk neubri peumimpin bak ureueng zalim bi Abu Lahab. Hukôm beuadé kaya ngon gasien keu Teungku Hakim hukôm beuteupat. Keu anggota DPR dalam negeri neubri Rabi beugeungieng rakyat. Beugeun akidah Bapak Gubernur bèk beusatu jamé ngon rakyat. Ya Allah ya Rabbi, tentara polisi dengan ulama beujeuet sahabat. Nanggroe beuaman barat ngon timu, ya Tuhanku, beusapoe pakat. Ya Allah ya Rabbi, keu Bapak Bupati neubri Allah beujeuet keu ubat, keu Presiden lam RI neubri Rabbi bèk roh nyang jeungkat, keu Meuntreuk Malik Paduka Wali neubri Rabbi pikeran geubeu seuhat, bèk geujaga damé Helsinki daôt deungon glé neubri beuteupat. Geutalakèe keudéh bak Rabbi damé Helsinki bèk lé digugat. Keu Gubernur Aceh beuseuta wakil neubri Rabbi beujeuet keu ubat. Ya Allah ya Rabbi, ureueng peutani neubri beujeuet keu hareukat. Bèk geupimpin putra ngon putri amanah Rabbi di dalam kitab. Fakir miskin yatim piatu, ya Tuhanku, beugeutem ingat. Keupada mak-mak nyang muka campli, di Bapak Bupati bèk geucok adat. Keu abu-abu nyang muka ubi, di Bapak Bupati beugeutem jok teumpat. Di dalam dayah keu santri-santri, neubri Rabbi beujeuet dibaca Quran ngon kitab. Keu aneuk dara ngon umi-umi, neubri Rabbi beujeuet pakèk jilbab. Keu panitia dakwah Maulid Nabi, neubri Rabbi syeuruga teumpat. Naleueng jaroe mak lé keu doa bak Allah, bacut lôn tuan ka lheueh that-that lôn lakèe meu'ah.